Kalungsetna chan chu hejing o. Nanatnau jouse adamsah jeh chun. Alungdonna chu hailou jen o. Hin sumil ponge ka Pakai Jesu. Calvary lam hin ve jing nange. Kadinga nathohna kalungsunga. Kalaicha geiyin hejing nange. O nangho Jerusalem mite. Nanatnau jouse adamsah jeh chun. Alungdonna chu hailou jen o. Jan lungjin um Zion indan sunga. Pakaiyin athisan ahom e. Hitichun lungdon meipi ajing e. Ka Pakai lungset um akap e. O nangho Jerusalem mite. Alungsetna chan chu hejing un ahi e. Nanatnau jouse adamsah jeh chun. Alungdonna chu hailou jen un. Jerusalem kulpi kulpam lama. Themgao thi dan ahipoi tiuve. O ka Pakai, nahung kit lou ding ham? Namun ding chu Calvary hitam? O nangho Jerusalem mite, alungsetna chan chu hejing un. Nanatnau jouse adamsah jeh chun. Alungdonna chu hailou jen un. Jan lungjin um Zion indan sunga. Pakaiyin athisan ahom e. Hitichun lungdon meipi ajing. Ka Pakai lungset um akap e. O nangho Jerusalem mite, alungsetna chan chu hejing un. Nanatnau jouse adamsah jeh chun. Alungdonna chu hailou jen un. Vetan Calvary lhang alhut mai diu. Ahitai, i kalo ding hitam? O ka Pakai, nahung kit lou ding ham? Namun ding chu Calvary hitam? O nangho Jerusalem mite, alungsetna chan chu he Ahivangin chun alungdonna chu hailou jen u. Hin sumil ponge ka Pakai Jesu. Calvary lam hin ve jing nange. Ka dinga na thohna ka lungsunga. Ka laicha geiyin he jing nange. O nangho Jerusalem mite, alungsetna chan chu he jing o. Na natnau jouse adamsah jeh chun, alungdonna chu hailou jen u. Hallelujah. Amen. Calvary lhang chunga Pakai chu. Calvary lhang chunga Cross chunga linglukhuh toh mipi ho nuisat dingin thing le a akhaisang ui. O, ana ngei je ka Pakai thohna chu. Akhut a kenga lu veve. Chonset jalin athisan thengtah chu alongdoh tai. Amen. Lungset um ngaipa chu athi dinga adangchah lai chun, koimachan apenom poi. Melmaten hemin louvin, dangchah geugeuvin athi. Amen. O, ana ngei je ka Pakai thohna chu. Akhut a kenga lu veve. Chonset jalin athisan. Amen. Thengtah chu alongdoh tai. Lungset um ngaipa chu. Amen. Kadang achah e tia athum chu, juthuh adonsah uvin. Juthuh chun suno lou ding ahi e. Lhagao ngaiya chah ahi. Amen. O, ana ngei je ka Pakai thohna chu. Akhut a kenga lu veve. Akhut a kenga lu veve. Chonset jalin athisan. Amen. Thengtah chu alongdoh tai. Lungset um ngaipa chu. O, ka lhagao nalhatpa natje ahi e. Keiman kahilchen thei poi. Chen lang Calvary lhanga i Pakai chu kadong tan. Amen. O, ana ngei je ka Pakai thohna chu. Akhut a kenga lu veve. Amen. Chonset jalin athisan. Hallelujah. Thengtah chu alongdoh tai. Lungset um ngaipa chu athi dinga adangchah lai chun, koimachan apenom poi. Melmaten hemin louvin, Dangchah kiukiu vin athi. O, ana ngeise ka Pakai thohna chu ahi e. Akhut a kenga lupel ve. Chonset jalin athisan thengtah chu alongdoh tai. Hallelujah. Lungset nungnaipa chu kadang achang e tia athum chu. Suthoh adonsah uve. Suthoh chun sunou lou ding. Lhagao ngaiya cha ahi, ahi e. O, ana ngeise ka Pakai thohna chu. Akhut a kenga lupel ve. Chonset jalin athisan thengtah chu alongdoh tai. Lungset nungnaipa chu. O, ka lhagao nalhatpa natse. Keiman kahilchen thei poi. Chenlang Calvary lhanga ahi e. I Pakai chu kadong tan. Amen. O, ana ngeise ka Pakai thohna chu. Akhut a kenga lupel vin. Amen. Chonset jalin athisan thengtah chu alongdoh tai ahi e. Lungset nungnaipa chu. Calvary lhang chunga Pakai chu. Cross sunga ling lukhuh toh mipi ho nuisat dinge. Thing le a akhaisang ui. O, ana ngeise ka Pakai thohna chu. Akhut a kenga lupel ve. Chonset jalin athisan thengtah chu alongdoh tai. Lungset nungnaipa chu. Athi dinga adamchah lai chun. Koimachan apinom poi. Melmaten hemin louvin. Dangchah kiukiu vin athi. O, ana ngeise ka Pakai thohna chu. Amen. Akhut a kenga lupel vin ahi e. Chonset jalin athisan thengtah chu alongdoh tai. Lungset nungnaipa chu. Kadang achah e tia athum chu. Suthoh adonsah uve. Suthoh chun sunou lou ding ahi e. Lhagao ngaiya cha ahi. O, ana ngeise ka Pakai thohna chu. Amen. Akhut a kenga lupel ve. Chonset jalin athisan thengtah chu alongdoh tai. Lungset nungnaipa chu. Hallelujah. Amen. O Calvary lhang khu ka galdot ne. Lhandampu thohna lhangkhom. Mi kichatna lhangkim neitah a chun. Ka thoh khel in na thoh. Ka kipah e, Pakai ka kipah e. Hibang lom a nei ngailutna. Ka seithem poi, na phatah e Jehovah. Vahchoi sim thei ponge. Hibang lom lom a kidang ngailutna. Amen. Chonse tuipi a lhum mangsa hi e. Ngailutna a neina puidoh hi. Nang bou jui tang kate. Ka kipah e, Pakai ka kipah e. Amen. Mipi ho dingkhom tau hite. Hibang lom a nei ngailutna. Ka seithem poi, na phatah e Jehovah. Amen. Vahchoi sim thei ponge. Na thisan in na hong zalen na ga. Chumun chu eipui lhung ding e. Na lhagao va nei hin von tah seh in. Amen. Ka lung alhai tenge. Hibang lom a nei ngailutna. Ka seithem poi, na phatah e Jehovah. Vahchoi sim thei ponge. Seisim thei ponge o, na ngailutna. Leiset loupina seilouve. Na ngailutna thu bou seitang kate. Pakai nei panpi e. Ka kipah e, Pakai ka kipah e. Hallelujah. Hibang lom a nei ngailutna. Ka seithem poi, na phatah e Jehovah. Vahchoi sim thei ponge. O Calvary lhangkhu ka galdoh le. Ka lhandampu thohna lhangkhu. Mi kichatna lhangkim neitah a chun. Ka thoh khel in na thoh. Ka kipah e, Pakai ka kipah e. Hibang lom a nei ngailutna. Ka seithem poi, na phatah e Jehovah. Vahchoi sim thei ponge. Hibang lom lom a kidang ngailutna. Chonse tuipi a lhum mangsa. puidoh ahi. Nang bou jui tang kate. Ka kipah e, Pakai ka kipah e. Ibang loma nei ngailutna, hallelujah. Ka seithem poi, na phatah ngei se o. Vahchoi chim thei ponge. Na thisan in ahung zalen na gam. Chumun chu eipui lhung dinge. Na lhagao va nei hin von tah se e. Ka lung alhai tange. Ka kipah e, Pakai ka kipah e. Ibang loma nei ngailutna. Ka seithem poi, na phatah ngei se o. Vahchoi chim thei ponge. Seichim thei ponge o, na ngailutna. Leiset loupina seilouve. Na ngailutna thu bou seitang kate. Pakai nei panpi e. Ka kipah e, Pakai ka kipah e. Hallelujah. Ibang loma nei ngailutna. Ka seithem poi, na phatah ngei se o. Vahchoi chim thei ponge. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Pakai malsomna jouse eipe pa. Na min loupi jing hen. Ka kipah e, Pakai ka kipah e. Ibang loma nei ngailutna. Ka seithem poi, na phatah ngei se o. Vahchoi chim thei ponge. Seichim thei ponge o, na ngailutna. Leiset loupina seilouve. Na ngailutna thu bou seitang kate. Pakai nei panpi e. Ka kipah e, Pakai ka kipah e. Ibang loma nei ngailutna. Ka seithem poi, na phatah ngei se o. Vahchoi chim thei ponge. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Amasan, Online a hung pang ho jouse le amun tah a hung kalsong nu le pa, u le nao te ho jouse, ibonchauvin i Pakai u Nazareth Jesu minin nikho pha, nikho pha eimusah u Hatchungnung Pathen thangvah neipeh uve. Pakai aphai! Phat jousen! Hallelujah! Amen! Pathen ithangvah uve. Tuni kimanchahna diu chomcha hin phongdoh inge kating. Tuni hi Pathen in tahsa le lhagao a athisan a cross a eina lhatdoh nikho ahi talhonin, tilkhouna thu eiseipeh diu, taona eilamkaipeh diu hi Evangelist nu, founder nu, GMFDI founder nu hiding ahin. Pathen vahchoi la sa dinga hung kigong hi mi gup ahin, akhatna hi Nu Vava hung hintin, anina hi Pa Thonglen hung hintin, athumna hi Nu Lalam hung hintin, alina hi Pa Ngamlal hung hintin, angana hi Nungah Lhingbem hung hintin, agupna hi Nungah Tracy hung hiding ahi. Amaho cheng hi tunia Pathen vahchoi la sa ding ahin, gontohsa na um diuvin kahin hetsah ahi. Taona hi themkhat ichepi masang uvin, mic chu ithemkhat aum in a. Iko chu ladoh uvo ti seipeh le. Pathen loupina imu diu dan ahin. Hiche khu akichai teng le program ban nicha lou hite na ngahdoh jing ute a. Pathen phatna le Pathen loupina imu ding tah jing u khat beng ute. Hallelujah. Amen. Ipi kahen ti ta. Aging in sei ta, aging in sei ta, donbut jat jat ta. Jesu mina na kiman ta, aging in, aging in, ipi nati? Ha? Kao. Kao. Pasal ong numei ong? Ipi jeh a nabol? Hoi kasa ahi. Sot tam nabol na? Itia pat na? Kum jat tam? Kum thum. Nom lou ham ma, nahel am? Nahel. Nom am? Nom lou. Chuche chu nabol. I nalo got ham sei ta? Ha? Natha got. Tha dinga nabol ta. Ipi tin natha got? Ama ma nakithasah got. Iti le natha got? Tuni baro a. Sun ong jan ong? Sun. Hung lhung manchat nu ahi. Ahin polut uva, aumchan hithei mong mong talou. Hiche chu ba hina ta baro masanga natha got na. Nakilep thei am? Ama hoilai lai a, hoilai lai a napui u ham? Kum thum sunga hi nadalhah lou. Ipi alo jiu ham, hoilai lai koi jansah u ham? Doi hoa kithoi kha am? Ha? Aging in in donbut da. Hoilai lai apui u ham? Vaisun. Ipi abol u? Doi abol u. Nadalhah lou. Nadalhah lou. Chomkhat nadalhah. Nanung lut pei kit. Tunia Jesu mina kahin man u hi nom nasa am? Ha? I kalo diu ta, kahal lih den diu tam? Nang mi natha got na. Ji nanei tam a? Pe din hol le le jing dan chu na. Khamthei nabol. Khamthei nabol am? Ipi pi nong? Ha, sei ti. Ha? Ipi? ipi? Brown sugar. Brown sugar na kham hi ipi tia na ong che ging mo ne. Brown sugar na kham a, na va le le ta hi mi na pe le le chu ana. Hijeh chun tunia hi kiphal talou, Pathen chate na suboi a. Tuni mama hi chang tha ding na ti. Chu Pathen nom hi ale na kiman doh ta chu. Nom am? Hoiya na lut ji? Akeng a. I na lo ji am? Iti na suboi ji, hoilai na suhnat ji am? Ka lu pat a lung ka suhnat ji. Akeng ho ka sap ji, khut ho hi. Ka kon sap ji. Akhut akeng na kon sah ji. Adang chule ipi na ti? Alung ka mot sah ji. Alung na mot sah ji. Lekha sim thei lou na koi. Kichepna na nei na. Athilbol ho jong ka hetsah ji talou. Athilbol ho na hetsah ji talou. Athisan na choh mam? Na choh. Na ha choh doh ta jo na. Na kipa ham? Tui na sah ham? Ha? I ka lo diu ta. Na ngah thei lou di ta chu na. Ka ngah thei di. Ha? Ka ngah thei di. Na ngah thei ding. Ngah thei hi na ti. Na that dan ta venge. Ha? Na ngah thei mong mong ding. Na hina ho, na ning na kah, na khomin ho, abona ka seidoh diu tam. Nom am chulai kan mat nu hi. Veta na chung lang chun veta. Lhagao mei chu. Jesu mina. Na vet ngam am? Ha? Hallelujah. Na pot ding. Kilhan ta. Hin mu kit le chun, nan bol kit di ham? Ha? Na ngah ding. Nan bol kit le ka lo diu ham kitem ta. Ngaidam na chan lou di ta chu. Ai pia ka lut hen ati. Na pot di ta. Na pot ni kilhan ta. Ka pot. Ha? Ka pot. Ai pia. Akeng mama. Akeng mama. Avela nan sukha kit le. Avela nan bol kit le. Na kingaidam lou di ta chu. Na kihet na. Chala nga ho na kithol di. Na kithol lha di. Ne, nei. Na ja am. La ho na kithol lha di. Na kitepna ba na pot di vela nan toh kha ta lou di. Chita. Chita, chita Jesu min. Akhut akeng ho i na lo ji ham, bol ta, bol ta, bol na la ham kithol lha ta. Chale. Jang ken lu langa kithol su tho ta. Chalang khon, chalang khon chi su da. Chale, chale, chale. Kum 3 jen kichepna nei. Chita, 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 chita. Akhut akeng jouse tai sukon ji dan. Amelsi sia bol a. Chinunga chapang hin nangin kum 3 kichepna nanei chu. Pathen nom talou chu tunia hi. Jesu mina nakiman ta. Dalha ta, dalha ta, dalha ta, pot ta, pot ta, pot ta. Lang chu, lang chu, ot vo. Nung langa ho khun ana tou vin ati ve. Koi ta an pui ho chu. Mercy. An pui ho khat langa hung vo. Ai pi nahi ham? Anu, Mercy hinam? Tham nai hi o lang. Chala, chala ne ti, ahet lou chu. Kan doh got mei mei u chu. Kan pe doh ta ka va hin tham hin tong ka hi ta. Anu nahi na. Mercy. O Mercy. Kone tam. Kone tam. Thou ta boi, kone la thou ta na lup na di ta lou pi. Kithoudoh, kithoudoh, Jesu minin kithou. Hoiya na um ham? Lhangnomphai. Hoilang ham a Lhangnomphai? Hung khalou. Ding o le bai, ding o, ding o, ding o, ding. Ding o le. Ding ta, ding ta. Houin a boi lai ta. Haosapu na. Haosapu na khohsah behseh a le langa lhoh pi he. Tunia, kile hei ta boi. Na min ipi ham? Hoilai na nasah ji? Thampi. Hung kilham ding ta, kilham ding ta, Jesu mina. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Tuni baro a tha ding. Kum thum. Kum thum. Tuni chu kan phone le, ka nu a phone a pick chet ni mi koma kan lah hin ama toh kihou khat koma na. Nao hi khosunga boi boi jing in tin. Ipi ti sei da, khosung mipi hon a boipi pi jing. Dam thei momo lou, ahung dam le kipan pan in. Tuni chu Easter Good Friday ka man u le, houin a boi den phat na chu, tuvang hi a pet pet na, a su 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 hen tia le kan mo pui u hin. Ai, a inkote jong dong lou e la kan mo pui u. Kipa me. Pathen hi haosa, Pathen tahsan jal a an mo pu jing koima dong lou a tunin baro pel tan hinkho man tamtah khat Jesu minin i huhdoh tauvin, Pa Pathen i thangvah uve. I kikhop khom nau, i tao khom nau. Chi mei mei a hung hi hinkho khat, lhagao mangthai ding khat i huhdoh jong hi a lolhing sel hi tauve. Hallelujah. Pa Pathen thangvah in um hen lang. Aban program nomtah jang dingin bonchauvin i kitem uve. Pathen thangvah ute. Kipa umin Pathen phatna ho i mu uvin. Hitabanga damna hi sum le pai a choh jou ho hipoi na. Pathen in eipeh u lhacha teni, Pathen in amanchah tunia tahsa le lhagao a damna i thei, nei thei nau hi nam vangpha i hi nau, Pathen ngailut nam deilhen te hi nau phatchena hi jin, avel vel in Pathen thangvahna i pe uvin ahi. Taona khat in i che diu ahi jeh hin, Bible chang khat hin sim inge kating. Isaiah bung 40 chang 31 na hin, amavang Pakai ngah jing ho chu athah u semthah uvin tin, muvanlai bangin alhan leng tou vun tin, thachol louva lhai tou diu, lhadah louhel a kijot ding ahiuve. Lhadah louhel a kijot tou ding ahiuve, ti hi Pathen in Bible thenga eihoupi nau ahin, Pathen henga kipa thu ina sei diu ahin, masapen in, alhacha teni ahin, chule mi manchah pa, chule Pathen in inam pumpi uva dinga eitunpi u lamkai ho dingin jong taona nanei kit u hite. Chule Pathen in athisan a tahsa le lhagao a, lhagao gal eijopeh nikho ahi talhonin, tunin avelin, Pathen in atoh ban tong jom dinga anganse, lhagao mangthai huh dinga anganse achate, tunia angailut kouna o ja ho hin, mitlhi seng pumin, inam sung uva lhagao mangthai ho dingin, Pakai o ja lou lai ho ding le, mangthai ho dingin taona ana nei kit u hitin, hichenga ding chun taona nanei utin, taochaina hi, Pastor Thangneo in eineipiu le kipa um inte. Amen. Hallelujah. Janhia jong galjoupa, tunia jong galjouva, jinga atonsot a jolal kiti mongmong neilou, galjou jing ka Pau Pathen. Tuni nikho in nalhatsate, namithengte hon jong namaicham meitih kong dingin, na angsunga namun thenga hung kikhom khomin, kanampi diuva nagaljona, kanampi diuva Pakai jona kachan nau le, tuni nikhoa naloupina kamu be nau nikho neisohpeh diuvin, kaphat ho keima ho nakhut a hung kilhanin, kanampi diuvin kabonchauvin Pakai Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Kipa umin, program aban ichalna diuva hin, Pathen vahchoi lasa ho ahung kilhah sunga hin collection ibol diu deisah ahin, ajeh chu noi langa generator kithing hi hitia kikhop khomnau a kimang ahin, tukah lah mei kisuh lou jeh ahi, thao 16,000, 6000 val man hi kibadoh ahitan na. Hijeh chun eiho property mama hijeh hin, thao hi eiho mama in ikisun uva hilou ahile, chulanga hi koiman eisunpeh lou diu ahin, ajeh chu itaonauva eiho mama manchah ding ahijeh chun, tu jingkah jong chu liter 60 lang kisung kit nate. Hiche toh chun ahung hia le, khulang peh hi sum hi diu inei u ahitan. Hijeh chun ngailut jal a u le naote hon, tunin hichea hin kei jong pang inge tia, eima sakhao cheh iso uva, khutban in lhan uva, hitia chu thao sunna dinga pan ilah diuvin Pakai minin temna kahin nei uvin, hiche na dinga hin Pathen vahchoi lasa ding ho abanban a hung kigon u toh lhonin, collection nungah gollhang ho chule nute hon eihin bolpeh u le kipa uminte. Pathen vahchoi lasa ding amasapen in Nu Vava hintin, abana Pa Thonglen, chule athumna a Nu Lalam, alina a Pa Ngamlal, angana a Nu Lhingbem hung intin, gupna a Nungah Tracy, nangma phat kihet puma phat hung lo dingin phat kahin pe uve. Hello. Damna phat pha eipeu Pathen kathangvah in, Pathen vahchoi lang ngailutna khonte ti chu hin sa inge, hin lha to boi. Kai Jesu nei ngailutna, thuhsi le sansi kagel kom le, thu le la in kaphong jou poi, kamai mitlhi in achom jing, ngailutna khonte ana hitai. Ngailutna a jong agil pen e, ahoina jouse sutlham in, aloupina jong eipeu ve. Hibang loma ngailut kidang le loupi, katheina jousen phongin kati, hinchan in jong jui jing tange. Loupina jouse neitu le, lei le van thil jouse sempa chu, sagoh kiuva hung kisil in, sagoh kiuvin mol alem ta, kei chonset damna ding ana hi. Ngailutna a jong agil pen e. Ahoina jouse sulham in, aloupina jong eipeuve. Hibang loma ngailut ding le loupi, katheina jousen phongin kati. Hichun hin jong jui jing tange. Damlou te jong sudam pan, mithi ho jeng jong kaithou ji pan. Ama jong kisudam louvin, thi chanin cross ana toh in, kei chonset damna ding ana hi. Ngailutna jong agil pen e. Ahoina jouse sulham in, aloupina jong eipeuve. Hibang loma ngailut ding le loupi, katheina jousen phongin kati. Hichan in jong jui jing tange. Maha thoa apen lai in, amelmate din ataopi e. O Pa, amaho ngaidam in, athilbol ahepouvin tin, ngailutna a jong akhon te e. Ngailutna a jong agil pen e. Ahoina jouse sulham in, aloupina jong eipeuve. Hibang loma ngailut ding le loupi, katheina jousen phongin kati. Hichan in jong jui jing tange. Pathen in ibonchauva din phatthei boh peh tau. Lasa ho koima houlim umlou diu ahi o. Phat kinoi te. Hello, hello. Kihoulim go a chu. Pathen vahchoina dingin. Ajole naote hon aphat toh tuni toh kitoh ho chin sana ven tin hijongle kin. Ipu ipau Pathen mipa la sem, Kuki nam ka ngailut, ka chate ka sah tauve, chu kan sah doh kit ding ahi. Kuki nam ka ngailut ka chate ka sah tauve. Leiset a phattheina sangpen Jacob phattheina. Keima eitahsan jouse phattheina hi kape. Hiche khel a phattheina hi um talou hel ding. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdohna jong umlou hel ding. Dihtah Pathen hin nachanglhah chu kahi ati. Nahampha uve kahung vil nau lungmong un eiti. Nam asang u muthim lhang kalsem ho ahitai. Namau thil dang kakoi tapoi nakalse diu jong. Sep talouva nachop khup doh u ahi ati. Hiche kipa nikho del un dalha pouvinge. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi ka lhatdohna jong umlou hel ding. Dihtah Pathen hin na changlhah chu kahi ati. Na hampha uve kahung vil nau lungmong un eitiu. Hallelujah! Hallelujah! Pakai aphai! Phat jouse! Namsung kitomona keiman kasuhcham dingu, napu napau gamchilsa ho kapeh kit dingu. Mun thuma ka opkhumna jong soma kabe ding. Hiche lhun kahsen keiman navil jing nauvinge. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi ka lhatdohna jong umlou hel ding. Dihtah Pathen hin na changlhah chu kahi ati. Na hampha uve kahung vil nau lungmong un eitiu. Laltouna sangpen a tou Emmanuel Pathen chu, Seraphim ten vahchoina la ngai asahpeh jing. Gabriel vantil in adinpi jing eiho Pathen, vanmin vahchoi jing lou ding eiho Pathen hing jing. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi ka lhatdohna jong umlou hel ding. Dihtah Pathen hin na changlhah chu kahi ati. Na hampha uve kahung vil nau lungmong un eitiu. Pathen in ibonchauvin phattheiboh peh tauhen, kipah e. O Calvary, sapsetna mun a chun ka chate toh la kan sak e. Hello, hello, hello. Ka chate toh la kan sah ding ahin, ken ka sei chu, kan sah ding, ka nung nan jui diu ahi ka tin, kan jong kan sah khel mai thei uvin. O Calvary lhang, sapsetna mun a chun ti chu na, Pakai cross a eiho jal a, ka thina lai. Tuni Good Friday ahi toh kilhonin, kisei minthang mihem chapa ti dan sange, music lhapi ono le. Kisei minthang mihem chapa, melmaten Kalvari lhanga alhagao a ngailu jeh in, chonsete khut a kipe tan. Mihem thoh jou lou thina a thoh in, him jing in ling akihou. Aphat ni a na kalhagao hin nachang nantem. Athupi dan hiti chule, tahsa lhepna thoh jou lou te chu, vansang in kap jing ta jongleu ngaidam na chu chang thei talou ding. Eden pudon in Pakai chu, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Tin apet in apeng in, sun kim a pang ni hang kei gei in. Apa simsa ni le lha asim jong, angai un akatave. Aphat ni a na kalhagao hin nachang nantem. Athupi dan hiti chule, tahsa lhepna thoh jou lou te chu, vansang in kap jing ta jongleu ngaidam na chu chang thei talou ding. Ngailut pen chapa chang khat chu Golgotha a thingmun a chun, gilkha toh thi hal lengpi tui adonsa u adon nom tapoi. Chujouvin thingpel le akhenbeh u ana tengin asun ui. Aphat ni a na kalhagao hin nachang nantem. Athupi dan hiti chule, tahsa lhepna thoh jou lou te chu, vansang in kap jing ta jongleu ngaidam na chu chang thei talou ding. ka jong leu ngaidam na chu chang thei talou ding. Pathen thangvah. Hello, hello. Kei hin Good Friday la hin sapong kating. Pakai nei ngailutna chu kahin sah ding ahi e. Hello, hello, check, check. Hello, hello. Hello, hello, check, check. Pakai nei ngailutna ho hi kagel ding, kei nachal hing lel hi kahethem poi, ka mihem kamcheng in jong atah jou poi. Nei ngailut nei vangbohna ho hi loupi kasa. Kei mihing lou lhinga nei simin, kei mi chonse chonpha a nei gel, nei vangbohna ho hi kadam sungin eimil jou ponge. Kajet kavei ahi, lhepna ding atam in, kalei mihem jingin kadou jou ji poi, na van thahatna chun eipui jingin, hatlou lhasam keiman nahin vahchoi jing tange. Kei mihing lou lhinga nei simin, kei mi chonse chonpha a nei gel, nei vangbohna ho hi kadam sungin eimil jou ponge. Nitin lhepna ho hi eibom jing jongle, nangma hatna louvin ding jou ponge. Pakai nei umpui lal nunnem hatlou, lhasam jing kahi, nei lhonpi jing jingin. Kei mihing lou lhinga nei simin, kei mi chonse chonpha a nei gel, nei vangbohna ho hi kadam sungin eimil jou ponge. Kei mihing lou lhinga nei simin, kei mi chonse chonpha a nei gel, nei vangbohna ho hi kadam sungin eimil jou ponge. Nei vangbohna ho hi kadam sungin eimil jou ponge. Loupina Pathen chang tahen, kakipah e. Thingpel a akhen beh ui, ti la chu sang ka. Veni Pakai chu Gethsemane hona, nang le kei jeh in dilsuna tave. Apanpi ngam koima umpoi. O, i Pakai chu aman ave. Amai atom un thu ahin dong un. Koi ham na dinga hin sei nati. Chuin thingpel a akhen beh ui. Ka ve ngam poi o ka Pakai nathohna ho chu. Jerusalem nu nao akikhom un. Achunnu Mary athisan theh in. Ka pum in ahung kile kit tai. O, i Pakai chu aman tave. Amai atom un thu ahin dong un. Koi ham na dinga hin sei nati. Chuin thingpel a akhen beh ui. Kei jeh a gentheina thohna ho sumil ponge. Na gam na lhun teng eihe jingin o. Cross chunga chun o, atan ding kon chun. Thu sagi asei in atan tai. O, i Pakai chu aman tave. Amai atom un thu ahin dong un. Koi ham na dinga hin sei nati. Chuin thingpel a akhen beh ui. Ka ve ngam poi o ka Pakai nathohna ho chu. Jerusalem nu nao akikhom un. Achunnu Mary athisan theh in. Ka pum in ahung kile kit tai. O, i Pakai chu aman tave. Amai atom un thu ahin dong un. Koi ham na dinga hin sei nati. Chuin thingpel a akhen beh ui. Lalpa loupina changin ka kipah e. Kipa ume, Pathen vahchoi la ngaitah tah a isahpeh ho. Asa akikhel thu hin, o, akikhel poi na. Ngaithei dan chu. Asa ho mong mong toh kilou uvin. Pathen in angaitah tah eipeh jal uvin, Pathen thangvah uvin ahi. Jing hi counseling ding ahitan. Pathen vantil in eihetsah bang uva chu, hapta seh a counseling hi angai ngai a che ding ahin, jing nikho le hin counseling a pang thei chan hung pang dingin Pakai min in ikihetsah uvin, taona a jong ana jui jing ute, ti chu vel a kahin phondoh ahin tin. Tua hi alhachanu a kona tilkhouna thu lama ina lut diu ahitan. Lunglut tah pan in ilah soh kei diu ahin, aphat hi achom asauvin boi pou tin na. Pathen in eipui dan dan a iche diu ahi. Pung 5 pung 6 ma ngan mo chai mai thei ahi. Hia chu ikino lou diu ahi, nomtah a ina ngai diu hin tin. Anung langa tou ho, ajou teng le phat lou chan lou a che din ahin got uva le, camera nangho lang jong ahin ngat thei ahi, ti nahet diu ahi. Ina che thei diu hin tin. Tun, Pathen phattheina chang pumin, Evangelist nu phat ipi diu ahitai jeh in ama lemna toh gomin, bonchauvin khut habetna bengin alem u hite. Kai nim kit tangin a. Doctor Hegin deisah uva nasuhsang u le kei kahung hin. Bonchauvin sun pha. Ikimuto lounau sot thim tan. Kan ngai thei lheh uvin. Hung dindoh ding hi kiphat lam umin kadin dada le kajohsah in. Akihan lele jeh a hi kiven lou le ahithei hi. Kahan sedoh tan. Anem chet ni inei uvin Pathen lungsetna jal in a-o han. Numei a sanga nem jo Evangelist pu le Doctor pa um han in ahile. Amani kan ngansi, kan ngansi le kangai nom in. Anem behseh tin kalung ahang kit in. Hia chu atah jong khat le nem lou le kilip doh jou ji pon na. Nute ho khat le ni chun, iti le thu nasei dam tin an chu ti kol jong aum uvin ahile kiphat lam umin. Kei kadindoh le kaseidoh jou kei jina lama hi boi ahi. Themkhat khat jong kikhang thei ji lou. Ta jong tuchung thuphon um chu a-im u ahin. Hung houlim ding lang kan seidoh jou kei mai. Min ahet nom thei di dan a im tete jong ngai kasa hin na. Ahivanga im di jong chu phabep um na chu. Kakipa dan chu Pathen lhagao eivil uva chun kipa umtah chu nalung u theh di chu. Koimacha tuni chana hi keini hi ihung lhamona, ihung tilkhou hon le, ihung koi hon umlou chu na. Hiche mala la chun hesoh kei uvin tulai kalim hon jong khui titi an sem u tam. Jan lha sem u chu ko behseh kakhut hon khu nga hi chu. Akisem khel uvin ana ve leu chun black dress a khu kakhut hon khu nga tah ahi sah uvin. Asem ho jong khun nung vet le kin mang ding chan uvin tin. Khut nga lom lom vang kanei hon hin, ni bou kanei hon ahin. Hijongle, chuho jouse jong Pathen loupina kakipah mong mong in. Lim an sem ho khu hoi thei val. Meibur la an koi ho. Kani le an koi ho. Kakilah doh hon a, kisop te kati hon e, kakikoi hon e. Ajeh chu atah sanga hoi thei val na. Hoi tah tah a, cheng khat jong kipe lou a, kalim hon hin sem ho jong. Pathen in phatthei boh in tin nachung uva kakipah in. Hiche sanga hoi jo jo khu nan sem jing diuvin jong kan temin. Hichun kisem thei lou ahin na, ahoi thei mong mong in. Abang le, vanvo a ikikhel diu tabang jong, ahung um jin na. Ahinla kani le a kadin pet hon a hin sem pa khun, jan ni chun call an bol in. Kei doi choi kahi in. Doi ana jang doi them kahi in. Hijeh chun nangho hi kadou kha nave ti chu. Vaipu Thanglal toh kihouna hon a chun. Aguh chan in ning langa kihon chu lim kakap doh. Ahilai tah chu kakijat nai le, o, umdan hi. Mihing in ama lunggel chu min asei a, atoh ahi in. Itoh dungjui cheh a Pakai koma ikisan diu ahi jeh chun. Mitin in ama chung thu akitan ding ahi nai ti chun. O, doi choi lou, doi them lou chu chu ba bol ding ham kati. Achun kanaopa ho loi jong chu kan sum mite kasopi jong chu alunghang uvin. Hiche hi khat le ni kitham lou le thei tapoi. Personal a kinuisat nahi tiuvin. Ken Jesu jong chu kon nam min a nuisat em, personal a min a nuisat chu me. Na, amin a changseh a tup a nuisat chu me. Ipi chu po chu katin kaphoh uvin. Hiche ho jouse jong chu Pathen phattheibohna ahin, kakipah thotho uvin. Ajeh chu, Saipi a che ding kichen tin uicha na chuti hap hap ding imacha alo thei ponte. Ana puna behseh na lungthim na ho jong ana lung na pou hitin. Tuni Good Friday iman u hin thil jouse akop ahitan. Hiche jong hi na Pathen uvin imacha seilou ham tin in phin kit uvin. Tuchan a chu aseilou le aseilou hin asei phat le asei hi jeng e. Kapen a pat a Christmas 25 a hung kimang a. Kapen nikho chu date 5 ahi tin Christmas mang hih uvin ati khapon. Hia chu advance Christmas jong kimang, ache jou a jong kimang thei khoh lou, lhalhung kei a manmo ahipon. Ama bou apen ni chu hung seipeh uvin ahile. Apen nikho chu hetauve kiti ahibouve. A Christmas in naman u chu kidem ahipon, mang tapou te jong akiti khapon, aman jong aseipoi Pathen in jong. Tunin jong lei mihingte lhatdoh dinga ahung vil nikho hi tuni mong mong a hi navil u hinam? Ahilouleh hiche jong hi thil khat um ham? Pathen in aphasah le tichun um intin, ahilou jongle ahin suhtoh mo jong ahipoi na. Hicha jong hi boi angaipon. Ihung huhdoh mong mong e ti chu imu chet jeh uva hiche thu chu isei diu. Eiho langa hi iti man uvam ihepouvin, gamdang a khun thupi tah in fasting pumin akimang jin, non-Christian ho khu akikou khomin tuni le hin. Imacha nalouvin amaho chu Pathen thuseipeh nan ana kimang jin. Eiho langa hile, eiho atahsan ngen iphat uvin iman dan hi achom kit in. Hichun kakipana tah khat janni, Pathen Lhagao Theng in ahin sol ta, vantil hung kahin sol ding ati pa chu ahung tan na, oi Pu John in ahin sei tan. Hiche va chun, keini hung lhamon hon in, hiche ahin sei chu ipi ham tile, nangnin thu jouse chu ijakai nasei hon nan ahinla, mithi kakaitho ho hi ipi dia nasei hon lou ham ati chu. Ahia chu, oi Pu nahin sei dem kati le ahin seipoi. Mihing khat in ikam a, mithi kakaitho uvin ama chu kataopi le damin ama chu kakhut in kakhat in kiti chu leiset chunga Pakai koma jong seipong nata kakigel lhah na hi. Tuni chan in mihing khat jong kasudam khapon, mihing khat jong kei thun kapenthah sah theipon, mihing khat jong kadamsah kha naipon ahile, kei in ti hi kasei theipon e. Pakai in atoh ding ho chu numei hijongleng, pasal hijongle. Konkhat in numei thu kala poi, numei ati jiuvin. Pakai in ajah nom nom, ajah thei phat ahitah jeh chun numei kehse chah nahijongleng, Pathen in tong in ati, sei in ati, bol in ati lou chu kibol lou ding ahi. Pathen nakitohna dinga akikipeh doh tah jeh a chu Pathen in hiche lhagao ho chu ahin peh jia, damlou ho taopi ding, mitchol baisin ding, lhagao mang ho huhdoh ding ti chu Pathen eingansena banga kitong ahin, kei in ti ding khat cha champon. Ken mihing khat jong kadamsah naipon, mihing khat jong kasudam naipon, kei hin imacha cha samjang te bol theina kaneipoi ti chu Pakai mina kaseidoh. Ane chiva chun, oi Pu John jong hin asei jin. Adang dang sei un lang, hitia athisa hung hingdoh khat le ni ho hi seiging lou ding ahi ati. Ana ja dan. Keiho touna mun a chun loite koma chun kasei khan. Ahivangin hitia houlimna in kasei khapon. Tu chunga vilna aum a chun hiche chu ahin sei in ahile, o themmo kakichan. Hiche kei loupina ding ban hilouva, Pakai loupina chu ipi ti dan a kaselguh ham, kadihpoi ti chu kahin kimudoh. Hia chu Pathen thilbol kidan dan chu, akhatna a ahingdoh chu kom tile, kei hetna dinga, sopi Sona Bahai akiti in. Punjab kamlai, Ambala Kena kamlai u hin. Hiche Sona Bahai chu ahaihu chu ana beitan, ana um tauvin. Insung mite hin, Pastor Raju kiti khat le kei hi in call tauvin. Hung loi uvin kasopi pau, beidai tai, atin. Kachiu le kalhun kah uva chu lamgam lhan ana beitan. Ahile ana touvin tampi tin ana kisilem lum uvin. Pastor Zita hi einin ima ibol thei um talouvin. Pathen in ipi dinga chu tulai tah hi, hiche lungthim a thu asei a, in kou hon ham. Eini thaneina samjang te umpon, tuni Pathen a loupina hi, hiche Ambala Kena hi aphon nom khat hintin, Pathen dong hite. Pathen khut a kingamlha hite katile. Sister a khuti le tui khon khat hin thum in lang, tui chu the hitin, taona mang hitin, Pakai na thu thu tile hin, Pakai in atoh ding hin kitoh tante, ati. Chua chun tui khon khat kala hon in, Mithi kaithou thei Nazareth Jesu nang kanei uvin. Tuna chi khat cha cha tahsan umlou. Hiche tahsan khat pa jeh a ihung kikou hon hi. Keini kikou ahipon Jesu nang nakikou ahin. Nang natoh nom chu tong tan. Keini mihing loupi namlou. Nangin natoh nom chu tong tan katin u tui chu kathe hon le. Pon kikhui tan. Ama ahung haidoh a pon chu ahin hohdoh tan ahi. Hichea chun amaho hi athi up ti dam ahung ho chu ajam uvin le agetna san u chu aphulha uvin. Ajam tauvin, hiche mithi na hung ho chu na. Achun Sonabai chu ahung kithoudoh in, tunung chan jong Pathen na ana tong jing nalai in Pathen kathangvah e. Hoitah in insung pumpin Pathen ahou tauvin. Hichong chu, kisei le min ama, ahilou le athi ding khat chu ga taopin dam inte pou in ti khan te ta tuchan hi ka im ahin. Hichun mithi kikaithou theilou ahi jeh chu. Mi kisudam theilou ahi jeh chu kakiven hon ahi. Ahile Pathen in tu chunga chun ipi dia naseidoh lou ham ati tan ahi. Hiche chu ahi kit in, ahile tuma lama hospital a operation ahi ni nia Doctor Hegin ho, Doctor Julie hon, operation theatre a pat ahin pui pai pai nu chu. Hilanga hin thuphon aum tan jingkah pung 8 na pat in jan pung 8 chan thuphon aum in chi chun. Kadalha thei hon tapon, hiche chapang nu chu kaumpi nu chu operation dei tan. Hospital a kache dam, thuphon chu ka receive dam, kalal mong mong hon chilai chun kalal mong mong hon e, kakihouto mo hon tan. Dalhah thei jong ahipon, operation ding nung chu kabol lou le boi thei ahi. Taona kamang hon in kakituhtuh hin. Pakai nalung ahile, nalhacha kivat ding ham, navantil te neisolpi uvin nang neikithopi uvin tin katao hon in kathum hon in. Hichea chu nao chu apan apui tan ahile. Hiche nao apui nu chu operation lai tah hin kotna vantil khat ading in. Operation bol ho lah chun khat apang in. Kalupna vel lah chun, iti hin meeting le le khat aum in mi thum aum uvin. Hia chu tuni ka operation hi khon het het na chu operation theatre a kitol lut thei talou. Hilanga hin nipouvin atia. Doctor hon jong sign ahin mo kai uva. Hinalou ham doctor pa. Doctor Hegin lamkaina operation theatre a atolna uva chu ahin tol uva chilai a ahin tol lut. Hichea chapang nu chun akiat chai chai a chu chilai a chu a testimony chu asei. Hichea chu anungtol kit uva operation room langa, khulanga hospital langa akipui uva admit u ahitai. Thil kidang ho hi, 2023 May 11 ahi tia. Date jong namelchih kit in kei vang athu chu kahet a nikho kamelchih jou tapon. Akidang in hiche jong hi, hiche thu isei teng le min akisei pha gel ji. Live a jong akile le langa ngai ji na lam uvin atamjo kiveng a kiseidoh lou. Jani thuphon a nalung u dong kei ding kahin seidoh ahi themkhat. Hichea chun ama akichai chun, hiche nu chu hospital a ahung doh tan ahile. Hichea chun jan hin kidang tah in hui le go hi kithon mei hi athim tan. Kachate sese kasukhom hon in, taona kamang hon tan ahile. Tin katao chai chomkhat hita katou uva hin call ahung tan. Oi Pu John hin call in, oi Pu, tuhin kalhan mol uva kading uvin, kagari u jong ato hiti na kidong kang in. Kaboi behseh jeng, kakicha behseh jeng uve, iti hitam taona nin manpi uvin ati tan ahi. Ahile ipi ti dan a chi chu ma iti hitam, ipi nakichat nom, hui jong chu hui tong kilou tapoi, gari hong adom kang jeng tai ti. Hiche laitah, taona kaman hon a, amen kati hon le, hiche chapang nu chu khohelouvin aum tan. Tutua chu, hiche nu hol a hi kache u ahin. Apate gari sung kagavet u le um talou. Agari u kadop u kahol u le kimu talou. Apan call ahin bol chu net chu kahin jui u le chea um hi kahen kahin jui lut chan uve. Tua ama hi katha diu ahitai. Kachan jing u ahi ati tan. Chuhin keini hi kanom hon pon. Taona kaman kah uva chun amanu hi ana beidoh tan. Ahile, ipi kagel hon ham, athi jong kati nom hon lou, athi ding jong chu kanop hon lou, kahet u ta chu. Lupna hi kaphan, kakhut hi kakhapsan kei toh, iti hin kalum tan ahile, aneh jong adup tan, ati avat tan. Kachanu hi ahungin, Mama, nalupinu chu thi ta chu, aneh chu vetang o, amit chu vetang o, ipi na mithi naluppi ham atin kachanu hi akap tan. Oi Pu John hin asen in, Kim le bek mu ta mi ta pot doh ta katin. Athi chu kahet noi vang a khat chachan, athi tai kati nom lou. Ahi chu tai kakoi a vot lheng. Kachuti luppi. Ipi chu kagel mong mong ahi ta. Ahi chu va chun, ita kam lai ka lutpi lai ta hin. Hui hi ahung ging tan lang hin, vu ti tabang, ka in u hi tai kihot nei tan. Oi Pu John ka geldoh jin. Na jo so ho tabang be ali na len khat le la tho khat na chu. Aneo a neo kiti le lunghang in tin. Hiche lai window a hi dinga, hui ging chu tai o Pakai, nei tinpi uvin ata. Kin ati lou chu Pakai nei tinpi uvin, ka in u chu ta hi um ta chu tang kha khom ho kho khat cha cha. Hui hung kihan un le, leibang suhna ka keu lang ka lungkham ahin. A khom kho khat cham lou. Hata kipat doh kang jou kei ta chu. Chapang nu chu hung pui doh gu nu chu thil ate chu. Hilai window hitin a dingin a khon hitin jan Pakai, hui hi nei tinpi uvin ati tan. Kin chapang nu athi chu ka luppi. Ka chate chu kicha va ka tao han ta. Ka mit ka sing tete uvin ka imut u chu la ka in ko va. Amang chu ka koi a ka imut. Pung 3 makhai don khun, oi Pu John, akang te ka ti le. I lo diu ta mo tin. Taona khat nei te di te ipi le Pakai in toh nom khat anei hin te ka ti kit. Ahi ta chu ama hung a hung dir sua ka khut chunga kona chu taona ka man hon le. A chapang nu chu hung kile doh hi ta chu. Ahile, ahung kile doh phat chun keima mang chu ka ti jeng ka khut chu lai thop bat in. Ka khut ang chu vat jeng ama chu vat lheng hi ta niang dup that hi ta. Hiche van ka tao hon le la ma khup chu na lhu tan. Tu jingkah pung 3 makhai a chu ka pui doh u hi tai a. Na tao tao hon na lama. Hiche na gamsung u hi meikong banga sai tan. Keiho dinga, chen le gi jong hai tan. Ipi gam hi tan nge a gam u khu. Tu chunga boina lang chu. Dongsum lang na. Dongsum langa, gampi pu, keiho ka gam uva sila len pen pan. Hiche i tha pai uva, i neh doh pai uva hile. Iti ti jongle, eiho hi, lhagao mei a i kihal chai diu ahin. Amani hi hung tete din, hiche sang chun ga le tha ta, vin ata ka hung le tha u. Ahile hiche chun, keinin jong Pathen koma kipa thu ka sei in, nao chu ka dang hon tan ahile. Vo, ka chi chu anop dan, hung le hung na chi ahi ati chu. Pahcha pah in mol a chun thing khat cha jong akeh apon. Anom a, nom he ni mol chung dinga chun ka chi, mi hon jong kilhonpin. Mun khat chu ka phah le hiche va chu gate khat na nom ding. Hiche chu ka phah phah le ka hung kinungle thei lou dei ta. Ache va chun, na nung chi angai tai, ati uvin in le sol tauve, ati chu amang chu asei chu. Hiti chun hiche chapang nu jong chu umdan chu ana thisa Pathen in aloupina dinga akaitho hi ding dan. Keini kaitho vang ahipoi, keini taodam vang ahipoi. Ahilou hilou lou tin mi abi akit uvin ati. Pathen aloupina kaphondoh lou, ama jah chu kahin phondoh ahi. Ahile jan ni dung naicha khat cha chun YouTube mang na namu diu ahin. Upa khat in achanu ahin pamlut chu aso bou mai tan ahai talou ahi. Minute 3 bou seh um le ama hi che pai dai tai ati nu chu na la imat nu chu. Amang chu hai talou, aso jong um talou ahi. Hiche nu jong chu ahin lapna nana le tuni chan in apa jong an koti a hung khat ibi alan ding u nang tao le kilom a kimu kit tapon. Hoilanga matha kinu tam cha ke ba chu i hol hol la kilunghang jeng ahile tante so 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 tan. Achanu chu adam tan, Pathen in achanu chu athi ding sa chu eicho hingpi kit tan. Pathen thangvah in um hen la. Ahile numei chapang khat YouTube ma khun Chinkholam in mithi akaitho nahet kha um ta, in demna uva numei khat in ahin donbutna khun nave leu chun. Kei jong kanao athisa ambulance a kapoh uva hingdoh e ti khat hung kijih ve ta. Ambulance sunga hin hiche nao chu oxygen akhai uvin, hui jo chun ama hi amu nei tan, aman amut tapon e. Hiche va chun ama chu ambulance sunga chun abeidan tan. Ahile kipoh tauvin athi tai ti ding chu la ahithei tapon, taona kamanpi u ahin ahile ahung kisat in, hiche chun amit ahung hah in, nao chu ahaidoh tan. Hiche va hin adam ahin, oxygen kalahdoh uva hin, Samaritan a oxygen chu agale thah uvin ahile, Nelson nanao chu bei hitam ana tiuvin. Naosen chu bei hitam atiuvin. Ahai thei tai tiu le, koi nato som oxygen hoiya nakilah ham ana tipeh uvin. Hitia chu Pathen in aloupina dinga mithi jong tuni chana akaitho nalai. Hallelujah. Hiche chu jan ni a hung a nana het nom kei diu chu na. Oi, apu personal a houpina chu houpina hitan tin. Kei het sese chu seidoh thei hi chu. Hiche mithi akaitho ho, Pakai in mithi akaitho ho chu im thei hilou dan eiseidoh san Pathen kathangvah. Chukit le kakipana kit khat chu kei kakisei phatna hipon. Pathen in nachunga kalung alhai in, kan ngailui ti chu kei dinga leiset chunga chikal chu kadei dang am ta. Lei mihing ten namusit hen nadem hen lang nataitom jongle keiman kahe nai ti. Nathohgimna, patepna tinchang, kalhacha ho koi koi ati mo. Amaho jong chu kana patep ma, kapatep chai soh keiya jah thei phatna kajah a. Tuna amaho chu kihilna nanei u hilou ham. Tuna kan patep ma, chikim a kan patep ma, tunia nathoh jou ding kahet tah jeh a kalhen nahi. Lungthoi hin, lungneo hin, kan ngai. Pathen in kangailui ti chu kakipah pen in adang kadei. Ken Jesu kahetna, lhagao mit a kakigel a, min Chinkholam lhagao mit a tah eimu sangin, kei chu Pathen he a kakigel a, kahilou sangin Jesun eihet chu kakipah e. Kalung alhai in, Evangelist pu jong asei in. Patepna, thohgimna, suhgimna tampi kanei in tuni in kadeisah jeh a kalhen nahi. David jong nitina chonset aphon a, achamkim jeh hilouva, akisih thei jeh a kalhen nahi ati. Evangelist pu chunga jong alunglhaina aphong in. Second khat jong kitho le langbei banga umlou dingin, kalengna natoh jing hon ding tin kakhut hon alan eituh be kit hon in. Ahicha chun, idem ho chu kan geldoh nei le, kahung kihei le Thangneo le ka inneipu kamu chu kahung nui in. Amanin limei na kap hon in keini chu eituh to uvin. O Pathen, hibanga hi nei ngailut ham katin, kakap hon in katao hon tan. Tolvat lah a chun keini jong kaboh hon in le kana roh liu hon in. Pathen mi ngailut hi seichim thei ahipoi. Hichea chun, chukit le, Pathen lhagao in ivil uva pat a, Pathen lhagao vilna acting bol hi athothon ahung um tan. Khat chacha guilhung pon e. Mangcha isosa lou ahipon, ama Pathen mina mi lungtheng ahin. Aman jong akisei jeh ma jong ma pon tin, mangcha patepna hung um in, isutheng tauvin. Abanin aning aning a seidoh dau tauvin. Keini kikah a evangelist pa le kei chunga taona manga Pathen houva ihung ham itile ana hilou ana dimset in. Itile ministry kisukeh a, kikhen a, amani hi kikhen dem, ikhen jou lou phat uvin, seilou tin changin isei uvin, min setan ilha uvin hijongle, Pathen in eijop thotho kit uvin. Hiche jouvin Pathen Lhagao Theng thuphon hi pohdoh a, hoilang lang school a kiphonsah a, hoilang lang a lhoh manga eihon kibol ding atiuvin, apodoh uvin ahivang Pathen in ahoupi uvin apodoh thei kit pouvin. Abang le seichim lou ahitai, atam tai, kathoh hi atam e, kathoh e. Pathen min ipi dia kathoh poi kati ding ham, ahahsa thou ve. Hiche ho jouse chu kan kidintepi pen. Tuni chan eidinsah Pathen kathangvah e. Tuna naipen in tuni ni kikim tapouve, hilai lah a tou hon jong. Hilanga khat atou jin interest kei, hilanga khat atou interest kei uvin. Tun thuphon abol kit uvin. Amu amang a kou uvin, ama khu kau e, ama khu kau e poi atiuvin. Keini mi mat atho tauvin. Ahilou lou ibol tauvin. Ahung kisih teng ule, lhagao mei nan kah ding khu kagel teng kangai ngam poi. Pathen mi jepna nahet kha lou ahi. Santosh kitipa, ka in a ka TV ka kursi hung khen keh a, miho Pathen kahousah ama a, sipseina ho toh kivop ma, ihung that gupa Santosh lhagao mei in akah ani chu kamit tah a kamu e. Jingkah pung 5 pat na kipeh a, atahsa lai ma tilou. Ajeh chu Bible ahal lha a, ka in ahung bulu a, Christian ho sese, Pathen ho sese chu, Christian ho sese chu suhgam dia got ahi. Ajan mama na pumin asa in, mei in akah in, alim jong kanei in, athusim jong hegam tauvin atin. Asai, asai, aunty, garam hai, garam hai. Main jal gaya, kya karoon? Ama puna, ama chun doi in ibol uvin in isudam uvin ati kit e, ahetlou dan dan chu. Nangin nadou Jesu chu mi vathei jong ahi, katipi chu. Sumang thei jong ahi, hiche Jesu chu. damsah thei jong, sumang thei jong, amsa sumang thei, amlou umsah thei, Jesu chu nakiphindoh ahitan, kya karega? Aunty, mujhe chengai de do, main garam hai, garam hai ta peng jeng a kilih jeng. Chomkhat a kilih chu kavet e. Asai, asai ti. Jesu thusim ahitahpa kahin seipeh uva, ahin tahsan a, aphabep a tahsan hita chu. Anu Pathen kahousah chu ama jah chu engtah ahi. Hichea chun atahsan phat in lou jong angaipon, apet pet in adam in. Tuni chan in Pathen mong mong kam khat in jong adou ngam tapoi. Adouna kam khat jong akija tapoi. Tu chunga Imphal langa anu chauva fasting prayer la hapanpi noi. Pathen kathangvah in. Hia chu tunia chilai a acting hin bol ho jong hi aseidoh lou vang uvin, anumei apasal amun amun a khu nu, alungthim u khu pohkeh gam ding, sa gam diu ta chu. Umji heta hi ve to. Akisih uva Pakai masanga ngaidam athum leu. Sohcha ding khu tilou le, ipi khul ati ta. Sheol khul a chabi kikam dan ta. Koima chan ahuhdoh jou lou ding, nang neo nache lou ding ahi ti. Kache ding ahi kati chu ken. Kaga huhdoh ding kati le phal lou pi chu. Che hih in. Mangchate nam ho vang chu kahuhdoh ta chu, ama chu kahuhdoh thei talou. Sheol, ajeh chu pa taitom, chapa taitom kingaidam, Lhagao Theng kichepna kinei ho chu kingaidam lou ding ahi. Pathen mama tilouvin angaidam lou ding ahi. Tulai hi fasting prayer kahin nei full a. Nangho khun bu nelou khu fasting natiu hijeh a. Keini bu nelou da kakigot ji hon lou vanga kaneh man hon lou. Lhagao a fasting a mo dinga katao hon e. Chulai lam ho jong tampi nana effect gam tauvin kapun nai. Khatvei nilhah nungah chapang ahung kipui nu jong ataopi chai hon a insong chunga kichom lha dinga min ba pung 1 makhai chana kichom lha ding ahin baron kaman man hon in. Hina lou ham boi. Nakhut ga dom ti. Ama chanu e. Ken thu kasei phat le langa ho adem ho khun jou kisei sah jiuvin. Anu toh ahi ta kasei, ahi chat chat kasei. Achanu chu pung 1 makhai chanin laiya kaman uvin kahuhdoh tauvin akichom lha tapon athi tapon. Phone abol kit in anu koma. Line abol kit in anun switch off abol khum ahitai. Khatnu jong song a me na sunga atin athamin jun aga thahsan, na thalha tai tin khatnun kathalha mong mong poi. Jan jang chu khat akhup atham kit in nakhup anai tin ana poi tile anai ati kit in. Ahita chu imaron dan a kigao neisah, hilaiya kathilbol hon amu jiuva chu umchan chu tho jiuva. Tho hih in. Akithanom a kitong jong ahipoi, Pathen na ngansena kin bou tong. Tho thu ngaipoi, bol thu ngaipoi. Hichun chiva in jotpa na diu jong aumin. Hiche ho jouse hoiya hung kipan ham itile, tunia hi iboinau hi sum hi chu. Taona mana 100 200 mu ding nathanop jiu. Vision gao nei tabanga min eimu a, evangelist lentah min eimu a, hichea chu min in khat na sum lan. Hiche chun napui mang ahi. Sum idei le Pathen na, ipi ham, kitup chana isum hol chu kihol ding, Pathen hoitah tah a kigin puma kihol le chu chu dih ahi. Ken sum kahol lai kicheh cheh ma kahol hi. Office kache a, project kasem a, langa beautician training kape a, embroidery kabol a, painting kabol a, ahilou le keiman design, glass painting, ahilou le jat chom chom, cook, ahilou le canteen a dinga candle, ahilou le rasgulla te abon a ho. Ulsa long leu a embroidery, machine a pon khuina, pahcha pon khuina machine jong kakoi, sweater jong khu nga chang patsa kakoi, kajit kavei a chu katoh ding tahem jeng, in neipu khu dong leu chun asei ding. Jingkah pung 3 chan chan khu kin neh le chah holna, sum le pai holna natohna kana nei. Koima cha kot chapon kaning jeh in. Pathen lungset in bol thei tampi jong Pathen eipe. Hiche ho jouse chun lungna chima Pathen kahouna kha jeh a chu an ngol dinga kakipeh lhah, abona kadalhah tuna Pathen thu bou kaboipi. An jong kangol e, kisei phapong kati kangol e. Oi, Pu John jan nian sei chula, an kam kung len ati ho chu ne thei uva. Ajeh chu akung len a, ahoilou ho khu aman lhom hi chu. Hichu hu kaga chu a kache bong bong a pa kahon a, kamo hop hop lam hon jong adu jeng u. Eile kihoimo dih lou. Lung-oi sel a chu chu kaneh u khoh lou pu chu. Hita chu kan toh, kan toh le, mi ho hin i toh u aga chu agu, agu an mu ta chu ta hi na. Adam hon jong ka damna mun a ti vang nga an choi u, sa an choi u, pon ve an choi u, an chang an choi u le. Aban, aban a chu, ata chu khat khat chun an bol u hi chu. Kikim nu jong ka mun, amasa loi ta, na khoi ga dom te mun u, khoi ring ta ho hin ama. Kikim jong hi ana tha gon u thil a ten kana mat u. Ama hin farm a tou kit hi chu. Lailunga thingkeh ho sese ama nan choi a kana tu hi chu. Tai ka neh u ta chu. Athu chu kati na jong lha kipi pi in choipi jiu. Sot na sot ta chu. 2003 kang lhun tila chin sa lai hi ta chu. Loi le pai phat ta be amaho chun khat aseipi, khat aseipi hung kithang, kithang, kithang le. Paulin kom ho, Pauneo ho nu na chan hung kipui ta chu. Hiche va chu, YouTube na hon angai e, media angai e, nangni seh seh ding na kigel e ati phat uva chu. Kan hon u le, vo mi jousen an het chun nikhat le, mi 200 val ka taopi jion. Hilai lhanga mi tou jia, dimset set ji, an jong ka neh man ji hon lou. Sum jong tam chu. Hina chu na. Ama khoi jat pu jong la ka pu he ati kit ni. Ajeh chu eiho miten 20 ni koi thu ja. Naga ho, Meitei ho, Pangal ho hung teng ule 1000 khat akoi jiu. Koi in kati hon lou pi chu. Avanga Bharat nei lou ho chu ka pe kit jion le. Hilanga ka kithukhot kit u chu. Ka pe chai kei kei niu jong um a chu. Sum ngailutna kitong ahilou jeh a chu. Janni in ka pu nat tah khat thu khat ka ja chu. Keiho KCC houbung ho pastor khat khulang seidoh dei jing ipi jong hina ani ka im jin ka sei, ka genthei kei jin. Mongkot na pastor pa, KCC pastor pa hon. Kani ha bol in bol uvin in chen kisim uvin ati chu. Hiche nia video jong chu in thot. Asei lai tah lim ho jong chu. Phone jong an bol u. Kani lei bol dinga houbung mipite atilkhou. Ahile janni hapta a chu, songko hon ahin kap kha chapang nu chu. Taona mang dinga inkote ana kou uva, pastor pa taona hung manpi in ati le chi. Mi genthei sum le pai hol ding neilou, 100 akoi chu. Chinkholam koma na cheu le 2500 na koi uvin. Hiche va 100 bou na koi uve ta phun ahi chu. Kei um lang 1000 nona cha mai dang tah ka se de. Kelngoi ching hita lou, sum ching hita chu. Hiche chu i boinau chu me. Tuna chilai a, aboi lhagao a tahsan a va amang ho jong hi. Sum lhachai phat va boi u ta chu. Va mang lou di chu. Keinin chilai a 2500 ka lah kha lou pi. Koi lou a jan ning ka jong ka kithopi u khu dong ji tong lou. Kei bahar ding kijanna ding ka pe u. Khatvei nilhah jong Doctor Hegin in na ka chate ding, ka tute ding kipang kha lou ta, 11000 an kap. Ahile khatvei nilhah chu oi hai thei talou hung kipu ta chu. Iti chu dam in ta ka mo sol dam ka ti chu na. Ka vet le hai thei lou phat na chu gangchal a chu chu ka kap pi a. Doctor Jangkhopum koma ka sol le. A oi a tui bottle thum a jop doh pi u. Tuin a hai thei tai. Doctor pa chunga jong kipa thu sei. Ahile ka sumpi hoi langa ja ham tin hin hol gat in ti. A thin set set le pha chu. A lhasia 10000 an kap hi sa kivin a tin jan nia chan kap mai bou ve. Thin set set nai kihou le pha. Ajeh chu tuna hi ho hi Pathen natong hi va sum hol hi lou piu. Tahsan a dong sese, leiset thil sum le pai ngailu sese va mang di. 100 na hi le tao thei lou, 2500 kikoi le tao gup a ti pi de hem ka ti. Hiti chu hi tao choi lha chang sia i bui oi tai. Thuma kai sao val tan, kan chai ong kan chai pai dei tan. Tuni hi ni bol nau hi phat ni ha chan lou jep ding dan ahi ni jong le ka hung kilo si jep in. Mangcha ka diary chun pe dong. Ka kipan sot. A thuma kai na lai chu chu. Pung 2 ahi tai. Aya chu, kei ka din doh teng le ka sei nom a tam jin le ka ki control ahi ta. Naote kon khat in pum ding hung ding ta hen i ti vin. Ahi chu chu ka din lou le thutah iti kisei doh dam tia ka gel kit ahi. Amon a kikha kha na imu le ning kihalam jin. Kikhen khen le mol ka ni amai thei. Na lung u thei kei a pha ta chu na. Nge. Kipa umin. Hia chu alhem ho jouse ahung kisih na dinga taopeh na diuva taona point a kan sei. Chea hin tuni ikitilkhou na diuva kadeisah. Jesu thi thusim a hin kam khat kam ni cha na veu hitin. Ibonchauvin Bible chang ina vet diuvin, ave nom ho dingin. Gangdei jin kive, kikhat se jongle ken jong kan vet thei jongle, ave nom um le. Matthew bung 26, chang 59, 60 chan hi ana veu tin. Hiche pet chun Jesu kiseilap pan ahitai chuvin. Hiche pet chun Peter polama leitol a atouvin ahi, hichun sohnu khat ahenga ahungin ajah a, Nangman jong Galilee mi Jesu toh kiloi chu nahi, ati. Ahivangin aman japi angsunga aseilap in, Nathusei chu kahepoi, atitan ahi. Chuin kelkat phunga ana potdoh in ahile, sohnu achom khat ama chu amun chu koma um ho jah a chun, Hichepa jong hi Nazareth Jesu koma um a chu ahi, ati. Hinamo, navet nauvam, Nazareth Jesu koma um a chu ahi, ati. Chuin aman aseilap kit in, Hiche mipa chu kahepoi, atin akihahsel tan ahi. Chujou phabep in, chukoma um miho chun ahenga ahungun, Peter jah a, Nangman jong amaho lah a khat mongmong nahi jeh in nati le, napao chun nangma naphongdoh e, atiuvin ahi. Matthew bung 26na, 59 a pat a kan sim ahin, 69 katina, sorry. 69 a pat a kan sim ahin. Tun chulai 59 na hi ga nung vet kit u hite. Hichun thempu pipu ho le houvaipo lai chengsen Jesu thana dingin achunga hettohsah jouthu aholun, jouthu hettohsah tamtah ahung vangun amupouvin ahi. Igel ahile, Good Friday, tuni Jesu Christan lei mihingte ahung vil ding thusim hi counseling mun a jong khun, Trinity thu akisei teng le akijot papa jengin ahi, hiche beh hin akisei thei pon na. Tahsan chate dinga hi ani khoseh le ani dan tin hi, Christmas le Good Friday ahi. Hiche kana sei jingin. Eihon ani khu mong mong achom a loupi tah iman u khu, nikho tin chang hi eiho dinga kibang ahi. Gamdang a ima le, jingkah a pat a nilhah chan a, Jesu athi le, atho le, apen thu hi, ahelou ho koma, hiche chu abul le patna kisei ahi. Eiho langa hi Good Friday le Christmas bou a kisei ahin, Pathen helou ho lah a um tenga missionary ho chun ihet diu ahin, asun ajan a hiche thu bou hi isei u ahi. Ahile Jesu chu ipi dinga leiset a hung khalkhal a, eiho hung huhdoh khalkhal u ana ngai a, ipi ti dan a hung ham. Hiche lai kikah jong mi tampi boi uvin, eiho loi kah lah jong, chomkhat lah chun kana kinel jep jep uvin. Pathen hi khat ahi ti nom soh kei nauvin, ahivanga thum chu ikigopsah tete uva khat ahi iti ji pau hin eisuboi uvin. Ajang keiya sei dinga chu seilap lele, seitoh lele sanga chu ajang keiya sei dinga chu, vana ama hepa hia, leiya ama chu chapa hia, athia thodoh chu Lhagao Theng Pathen. Kibang hi thakhat hi chu ama mama hi chu. Ahile vana ama hi kichai theilou ahi na. Amite, Levite, anate, thempute, ana houpi in, melchihna ana bol in, meibol ho, tui ho, melchihna tamtah hin, lei mihingte hi aman ana houlimpi in, ana boipi in, ana houpi in, ina tahsan uvin, Pathen tin ina houvin. Yahweh, Jehovah, Jireh, jat chom chom in, Pathen tin jong koiman amo kou ngam poi aja dan dan u chu na. Ahinla hiche pa hina a kin seh seh chun vannoi hi ahi theilou ding phat chun. Ami semsate iva mang u, ichatvai u, tonsotna thi dinga, iminu le imipa jeh uva chu, eiho jong thi dinga i um phatna chu, hilei mihingte alhatdoh lou poimo ahin. Tuni nikho hi vannoi alhatdoh ni chong hita. Iman dan uva kati na. Vannoi lhatdoh dinga ahunga, ahung lona chu iti hung ham itile, hiche apa hina bang tah chun, alitna bang tah chun hung le, lei mihingten ana san thei talou ding jeh a chu. Pathen chu mihing lim le mel a hunga. I boi son son u chu na. Mihing lim le mel a ahung dinga chu, vana ama na houpi, thempu, pipu, upa ho. Hiche ahung masanga na houpi ho chu, lhagao mi tahtah, len tahtah na hi gam u ta chu. Leiya amaha mihinga neocha khat na ahung ding hi angaito uva, ahilou le amaho sanga lenjo khat ahung um ding chu ahet phat uva engse uva atha lou asom u ta chu. Ahinla ama athutep banga hingjing Pathen van le leiset neipa, chubanga vahpa chu aloupina le laltouna dalha zero a, nang le kei lim le mel a, lei mihinga nungah thengsel Mary am oi sunga hung kijil a hung peng hi chu. A Mary chu chonse a gai hilou pi chu la. Eiho jouse chonsetna peng hiu chu hija lai lai hi. Lhagao Thenga peng na mu uvam? Sol laiya lai thuphong in kei lengpa nahi eiti tipa chu. Achanu hung nao an vah ma hung sua chu ipi ahin sei em? Lhagao Thenga kona gai ahi. I nam sung uva chu kajah jong chu kathi nom jeng kadeilou. Thuphon masang peh ta chu. Gal um masang peh ta chu. Alei tabanga chu eiho jong chu lhagao a kona peng nei uvam kati chu. Khat chacha peng hi ve ta chu. Chonsetna peng ngen chang hiu chu. Jesu vang chonsetna beh louva. Nungah thengsel Mariam oi sunga, Mary oi sunga peng chu. Mariam kati. Mary chu nungah thengsel hi chu. Ama sunga chu, ama kigonna tah, ama thutah ahung peng a. Hichea chu naosen ahi vanga, chapa Pathen hi chu, naosen chu chapa kiti. Anam masa ho dinga chu naosen hi chu. Jesu hung masanga nam ho chun, amaho dinga chu naosen hi chu la. Tahsa dan jong abona ajui a, hoina jong kipui a, chep jong kitan a, ama hin tahsa dan jong abona ajui a, 100% God, 100% man hi chu la. Hallelujah. Hiche chu ajah da uva, thempu pipu milen milal hon, ahithei mong mong poi, Yahweh chu chunglanga um ahi, ahung nai poi, hung thei ponte, lei mihing in hung peng ponte, tunia kei Pathen kitipa, Jesu kitipa Juda gollhang ahi bouve, ati uva, ataitom uva ahot u. Nom talou piu chu, Pathen ahi di nom talou. O, mi vangpha laichat, eihon ihet thei u chu la. Ipi dinga Pathen in kalhan nam mi ati teng nalunghan jiu ham, henge Pakai, ahi dinga lom kahi ti ji tong. Kei vang ahi dinga lom kahi Pakai. Adeh sana ati la chun gamdang a um le, Kuki kiti jong ngainom lou, jachat um. Mi het kham kilou, imin jong kingainom lou. Tavang hi vo kangainom mong mong. Kajou kasei lou, kalim hin sim sim a, Facebook, WhatsApp a, Chinkholam, Sikel ti ho jong khu, chibai kabol e, abon uvin. Kangainom behseh. Jesu jal hi chu la. Pakai namlhan kahi ji, Kuki chanu kahi ji, Chinkholam kahi ji, hi chu. Kapin jong kamin hi, lhagao tampi tah lamdoh ding ata Chinkholam in asa. Kamin jong hi kangainom val. Abung avan ji jong leu chun kangainom thotho di. Kapi hi ana haosa e tiu chu, ana chin, ana chong ji e tiu chu. Asei jiu chu kapi hin aju neh lai a ju ahon ji, kanu kholung hang ji. Genthei tah a ju ihonpi le aju hi, amdan chu nikhat nini chep nante ta ikichol le. Lampi a hung ho kho ko jin vo kanao naron thi hung ta din ati jin. Aju chu mi jouse chepsah ji le. Kichai lele kanu khun ahon lele ji dan chu. O pi ke tin hung phoh ji. Kapi phat dan chu sei u chu. Ahung phal dan ati. Ahi na sa koi jong chu mi jousen akichoi a, neh jong la khohsa lou. Ama jong achi chi na gap lhangam jong la kila kigo a neh ako. Nao va kio va tem lou va ho kapi chan na hing Christian hinkho toh kitoh hi chu. Ahi a chu ama na dei ta Pathen in ahou phat na chu. Kanao hi Chinkholam, nei le gou jong ahin lam ding, lhagao tampi ahin lamdoh ding ta Chinkholam eina sa. Tuna kamin kichepna in nei ho kakipah e, hajin hin jih uvin. Kangainom mong mong e. Kagel jin. Ihamphat dan hi kagel chu. Itobanga hampha hita uvem tuna. Eiho nam mite chu gel tau. Pathen in leiset mite alim le mel a ahunga ahung lhatdoh a, ana hethem lou dimset la, eiho Kuki chate koi ham helou kati chu. I het soh kei u hile na le, mi vangpha, nam vangpha hi. Tuna gamdang a khu atamjon, tua Facebook, WhatsApp a jong khu atamjo. Jesu chu Pathen hilou a nei ho hi bou. Ami khu i vet ji le na. Jesu hi Pathen e ti ja nom lou dimset na, boina na um ta. Hichea, tuni Good Friday na Jesu kithana dinga, number one a Jesu chungthu atan nau le, ahol u chu ipi ham tile, Jesu hi themmo achan u ve vo. Jesu tha dinga, agot u hi, amasapen a, ama hi themmo achan. Themmo, ana damlou asuhdam le, akipathen sah e ti uva ama u. Mitcho adamsah jongle ama u. Thilha nodoh jongle, Beelzebul lengpa hi ama hi, Juda gollhang hi a, Pathen Yahweh chu chunglanga mai bouvin, amani ipi dinga mi asuhdam ham, ama hi thadoh na phai ati. Abol jouse chu ajah nom lou chu, aphamo khat chacha abol. Cholngah nia seijui ten, changvui asiu jongle ama u. Amdan chu kati chu, khut asop lou jongle ama u. Asop jongle ama u, aning akah hi amelchih u chu. Anung hi ajui uva, amelchih uva, themmo dede chuti hol a, chuti hol u. Apen lhah nia, apen ding kona hol pan u ta chu me. Apen jou a jong ajui u chu la na tha dinga, ama jah chapang ijat thi lo hitam. Mi tampi na thi lo chu Jesu jal a. Chapang tampi kichan lo hi chu. Ahile tunin athi a hung thoudoh ding hegu phabep um kit tauve. Jesu hi Pathen ahi nai. Hung thi ding, hung thoudoh ding ahi ti jong ahet kit tau chu. Ahivanga, ana helou hon adou a, adem chu thu chu mai tan. Anungjui le akivoppi ho le, atahsan hon adou vang chu hung chi chom ta chu. Konkhat in kisa bol uva pedoh u. Konkhat in sum a pedoh u. Konkhat in chiva sei ta chu la, kahe kha mong mong poi. I sopiu Peter nasan jong apang e. Kati a ja behseh. Ama hi kahe kha poi keiho toh. Nang toh kivop ji chu le mo tile ahipoi ati chu. Henge hi e, Pathen chu he, athi a hung thoudoh kit ding pa chu e tile kichai ta chu. Ahile kitha tha khat in tin, ama toh ikivui than te le, ama toh ikisei tha khan te ta, kahe mong mong poi. Asei le mu chu. He ata he uva, houvaipo ho, upa hon, ahehset uva, achungthu asei uva, demna ding ahol uva, adou hi chu. Upa ho, ahilouleh, lamkai ho kiti ho chu koi ho ham nahet uvam? Ahi chi phat laiya, lhagao mi ho chu hiu. Pathen tahsan uva, hougut mi, lekha them mi ching, ahilouleh vaipa pang lamkai hiu chu, amaho sese chun, hiche Jesu chu Pathen ahipoi, akibol thei seh e, akilhagao mi seh e, akipathen seh e tia adem u hi chu. Ahelou hon adem chu nalou chu na. Lamkai ho changin adem chu na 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 chu. Adem uva adou tau chu. Ahile aban in vedoh kit leu hen. Upa thempu pipu ho chun Pilat khut a apehdoh tau chu. Pilat in ipi asei em? Athemmona hol a mu talou pi chu. Mopohna hi ahol lele ta chu, hoilai a hat diu khat, lamkai hat diu khat akimun. Ama koma chun akihen, ama chun melse tah in athat tadem ta, ahol lele u amaho hin. Ahile, Pilat khut a apehdoh uva chu Pilat chun athemmona chungthu chu ahol a amu lou phat na, ama jong hi tija ta chu. Ahi chua chu mipi ho chun akan uva na, ahen uva, amat tum uva, mi chonse bol a kho bol uva, akai u ta chu. Amai a chil aset khum uva nang tabang kipathen sah ati uva, tulai hile lim ha sem ve to. Toka sangkhol jong duda akivon lou diu hi ana. Alim ha sem di dan u. Keini a sem to ba u le. Chulai khanga chu lim sem di camera nam lou mai thei hi ja. Ha dema dema ha tai a tai to mu uva, ahehset uva, achungthu a jou thu asei uva. Pipu upa lamkai sese chun agot uva. Doctor pa ho loi hin, mithi kivuina lang gal a, galhang ho thina mun hi aga suhtheng got u. Akitip nau time alhin phat na mo che diu ahin. Ana hethem utin. Hoitah a nan thih ngim sat sat diu, ding chang than a nan bol diu e. Samsau ho lhung thih thim e. Samsau sisin lhung kathih diu hi tuni hi. Lhana kasuhtheng diu hin. Pachatna mi khut ana beh piu te. Amaho hi houbung lhacha dei ve cho loi hi. Lhung nen, kung nen ti ho amaho hi ngansi diu. Hijeh chun kagel in ahile, tunin jong Pathen taitomna tun lhagao phat hung kichai jongle, phat na nom kit na le, chilai chu kitaitom nom kit thotho ding. Ahivanga, pa phat laiya, pa ana taitom ho chu angaidam tai. Chapa phat na jong hatah in ataitom uve. Hadam adam uvin mi tampin jong athi loi, naosen tampin jong. Ahung pen a chun na. Mite lhatdoh dinga leiya ahung pen a jong chun mi tampi ana thi lo tai. Herod engset jeh in. Ahile, hiche jong chun bolkhel nei ho jouse angaidam tan. Chule, pa phat na ipi a ngaidamna le thilbol imu uvam? Noah twisang let dinga kong sui ho chung chu imu uve. Athah khum uvin, adem uvin, ataitom uvin, anuisat uvin. Pathen thupeh ana nit tapouvin. Mi themcha ana hoidoh uvin. Hiche phat lai chun mi tampi ana thi tai. Hoiya um tadi ve? Noah phat lai a thi ho Pakai in angaidam nadem? Apengthah lou ho chu. Apengthah lou ho hoiya um diu tam? Ha? He ha. Hilang sese nadoh na phat tadiu te pa mai ve. Noah phat laiya chu ana pengthah lou piu chula, Noah ana dem u chula. Ana taitom u chula na. Hoitah a nangai vo ta, thu point ni bou kasei ding kan ngah dei ta. Noah phat laiya chu Noah ataitom uva, adem uva, aseiset uva, chil aset khum uva, hichea twisang let na chu thigam tau chu. Hoilanga che diu tam amaho hi? Damun. Ya, chu chu hile thei dam. Henge, Good Friday iman lou ching hi de. O, damun iti tauvin, Sheol ko iti tauvin, Noah phat laiya, Noah ana dem ho chu, achonse thi dingin igel tauvin. Nalungthim a nagel gel chu nagel tauvin na. Khatna. Anina Jesu Christa phat laiya, Jesun kathi ding, katho ding atia, Jesu Christa taitom a, dem a, nuisat a, cross a khai a, achilset khum a, mi chonse ho kithana, Calvary mol a pudoh a that ho chu, Jesun angaidam dem, angaidam hih dem, hoiya um tadi ve amaho chu? Ajo a, Noah phat laiya ho tabang mama ni koi kit tauve na, ani vin. Ilungthim uva eiho bou hi vangam lut dai kigel tau hila. Mai kha u chu. Eiho bou hi vangam lut dai kigel u ta chu na ta hi. Kaneo laiya kapa le ka-u let khen amani sese vangam lut dai kigel tabang chu nei ve. Thu ni seisa honin kitia ma hona. Kalunghanga luikhu langa kolbulom, kolhou pa ho kagol toh chana, amani sungtum khat khat kakoi a, khat chu let khen khat chu pao sei kata. Nangni hi nachanga hithei a nakigel hon ham? Aneo beh a nangni nam thei lou kata kana houset hon hi. Khatvei am hon len dinpi hon ano. Jole kajou kasei hisah uvin atin. Ka-u le khen am le hung ding an, kate hung e kipa me. Hiche kho e ve vin nadoh thei u e. KCC a houbung upa ti ho chai hon e ama le kapa ho. Ding det nun thu di in tai tai la kasah jiu e. Hiche bol le hun sunga mi akaidoh jiu. Ai tai kiding ahi. Amani kakicha behseh jing kakhat la phal kase le kakise khel. Dil kikhua, i-o jong hagin lou ding, la phal sap ho chu. Hung un Pathen chate, hung un tite khu kasah u chu. Ahile, ol le kanga la phal se ding chu mi amani mai chu kive kicha hi chu. In dol sil dol ul thing kithol kati. Isah le hoitah a kisa doh khu le na, la phal gasap ti. Nanui vang vang nase doh lou ding chu. Pha phal in sap le vang ase doh ding chu. In doi, sil doi, ui thing kithoi, ati ding chu. Pha phal in sap le se doh ding ta chu se ding chu. In doi, sil doi, ati ding chu. Ahi chun, in dol sil dol ul thing kithol kati le. Koima cha la sa thei talou. Ka la phal se chu kase mang jal vo, achuti nui u. Ahi chu lang chu lhan ngai lou chu vo, se ha mong mong in, na chang na sep po po ta. Pha phal ti louvin sep doh hi ve ta. Achi ka u, ka pa le ka u hi, lhagao mi hon chu. Kipeng tha ta, Pathen thu sei kiti chu da ke hon hi chu. Kitun thim thim in, kito thim thim in ta na ma, ka pan na hung din le vetna ka koi din ahi. Ai ta hui na ding chu vetna kikoi mo, ita chu ti kichi hon e ta. Ai chi lai chu ka u Manglal toh ka pa toh ka u Liakhen chu ni kitho lou, khosunga koima cha peng tha po ta. Numei mong mong chu peng jong kipeng tha pon tin van gam jong kilut hi ve ta mo thum hi nai. Pathen cha khat na nama kipeng tha man na na. Ale hi banga chu Jesu jong hi ama deidan a hi tu khang i ho hi chu. Dan i kisim thu va. Ga teng teng a Reverend Jangsei toh camp khat na ka chi hon in. Chate youth camp a in kouvin counsellor dingin ka kipuiyin ka chi hon ahile. Ka lhun uva hi kulbit ni ana do uvin tin. Hi langai khat ado uva, langai khat ado. Achungnung pa chu Pastor Jangsei dinna di, anoinung pa chu kei dinna di. Kei chu speaker line kou hi nalai. La sabi a ka chi le thu khat. Counsellor pa din phat la chunga ding jia, kei ka din phat la noiya chu ka din. Ai chia hu jong he chi pi phe phe um nalai ve to. Evangelist Mangboi kiti ho na. Heu Manglal ahilou le, koi koi kiti ho, ka bepa kiti ho le, kon chi hi chi pi thim nalai ve to. Numei thu la lou, pon lukhu lou, ahilou le, jat jat ti ho, ahung ha ham jong le, dei jong le, dei lou jing ho khu. Anui dan a kitup lou jong le, khan jing ho khu na. Kichi u hi chu. Ai chi va chu kei chu ka din si le noi la le, he ti ken pa ko, he pa ipi ti dan a kei dinga kulbit na chum na dong ko ti la nang numei ne he. Ni dei lou le ipi kho ta nin kou ham ka ti. Ni dei lou chu ipi dan nin kou ham ka ti le na kidei di ta. Ai vanga kulbit chunga numei kimo din din lou he. Amo kisim hi ta chu. Min Jerusalem ahilou le, tun, palda Pathen in achate lhatdoh nia chu, houin palda chu akeh tai kiti chu, vannoi chikim lut theina dingin. Na o khoi Jesu lut thei nailou dan ham. Adang chu hithei na numei hoi kulbit ka pe nailou he. Ngan jep chu mo ha chu. Hana ta kong hana ho ta kan ho sit va kan dalha. I vet nei le chi va jong hin. Ana dem, ana tai tom chu koi ham, Jesu hung peng ding ti aheuvin, Jesu jong atahsan nauvin, vop jong akivop nauve, ahivangin atahsan pouve. Jesu umchan, seijuite umchan atho jiuva, ani ngai thilha ana mat jiu chu. Thilha ana mo den atan den jiu. A Jesu chu tahsan louvin umchan chu atho uva, amaho jong chu ama tabang chu hinom u hi chu. Seijui ho umchan chu hinom chu, Paul ho umchan chu atho u hi chu. Paul hon thilha mat ho chu atho u le, thilha hon naho jong kahen, Paul jong kahe tiva, vo ta vo. Ta jong ilah uva chu chu um ta chu. Thilha hon tangte ante hung kinungle diu kagel a kangap chat lou. Eiho chun kisang na ve te pi kinol da ham. Jong la thu gim diu chu kagel a kangap chat lou. Hiche banga chu Jesu phat laiya, Jesu taitoma amat uva, cross a khat beh chan uva chu, hepa amahon ipi bol ham, ahepouve ngaidam in ati thei chu. Hethei uva, Pathen in amaho angaidam talou ding nagel hi vo kan chai dei ta. Noah phatna ho jong angaidam, Jesu phatna ho jong angaidam. Athia thodoh jouva, leimite akimupia, thingkil maha vetsa, atho mong mong tai tia het nung uva, tuna Lhagao Theng phatna, Lhagao Theng natong thei lou ding le, Lhagao Theng umchan nathoa, Lhagao Theng nataitom le vang ngaidam nachan talou. Hethei uva, hiche chu abana ipi ti mu uvam Bible a nave kit ute. Mun khat nave ta diu ti chu va hin, Acts bung 1 chang 13. Chule, hiche chunga chun, First Peter bung 3 chang 19. Hicheng chu holsan nei kikoi u hitin. Hichea achaina amaho lah a, nakihol kah uvin Jesu seilep lah a, pang ho lah a, akisih vang uva, kihuhdoh talou pa chu nahet u chu nale koi ham. Judas hin, Asei lep soh kei uvin, ajoh doh soh kei nauve, hijongle Judas hi ana val khai tai, sum ngailu mong mong ahi jeh a. Akisih tan, counseling bol ding anei tapon, apuidoh ding anei tapon, hahsa lheh jeng tan. Ama dinga decision la chu hin sanga thi phajo ta. Hijeh a chu tua ipi tam Sheol kua chabi kikam khum banga, tu chunga anaipen a thuphon jong asei. Ama hi kihuhdoh jou talouvin, kikhaili ahitai. Akikhaili ho hoiya che ding ham? Damun a che ding. Thilha hon adeipen chu khaili ding. Gari talih sah ding, inchunga kichop lhah, suicide ni adeipen u chu thilha hon. Hia chu Judas tobanga tuna Jesu peng mong mong, thi mong mong, hia seilep ho chu Judas tobanga amaho tonsot gam lhung talou ding, kikhaili diu ta chu. Akikhaili man lou lou chu avangpha hi jeng. Ahile hichea Noah phatna jong, Jesu phatna jong, ana tahsan lou ho chu kei lunggel hile, abonchauvin damun a cheuvin athigam kei u le kati chu. Pathen hiche chu lunggel hilou. Tuchung Good Friday a hi ipi ti dan a Jesu hi eiho dinga hung thi a, hung a, ipi dinga vannoi kajou tai ta, ipi dinga vannoi ahung lhatdoh ham? Hiche First Peter bung 3 chang 19 hi ana sim utin. Khat hung simpi ta diu, Thangneo hoiya ma, hung taro boi. Hung sim taro boi. Hiche hoitah in ana ngai ute, chaina diu ahitai. Hello. First Peter bung 3 chang 19. Chujongle lhagao va che a, kul a kihen lhagao ho thu agahil ahi. Amaho chu masang laiya Noah nikho lai sungse a Pathen lungdei hatna in anga laiya chu thua nunglou ana hiuva ahi. Hiche konga chu mi themcha khat gitseh bou tuiya ana sohcha ahi. Chule tua chu hiche lima kibol baptize channa hi tahsa nen pailhah hilouva, hetna thenga Pathen henga taona, hichun Jesu Christa thokit vanga chu nahuhhing u ahitai. Ama vana akaltouvin Pathen jet lama aume. Vantil chengse le thunei chule thilbol theina thahat jouse ama thunoiya uma ahi. Amen. Thank you. Kipa na ba. Thank you. Thank you. Thank you. Praise. Ija soh kei uve na. Chujongle lhagao va che a kul a kihen lhagao ho thu agahil ahi. Good Friday mang mang jeng uvin. Kum khat in langa kahung uvin ahile, Good Friday kimanna khat na hin, keiho langa hin kache in ahile, hun kai di chu katha anom lheh in. Hichea chun thuseipan thu ahin sei ahin. Jesu Christa chu michonse ho, ahilouleh eiho ding, tua asei dan pa chu ahing ho chengsen lung ikhel louva le vangam ilut louna diu khun asei tan. Tehsepi khat ahung ding dan, kanao, akhuti le napu ho, napa ho chu ju neh a nathi ahitauvin, vangam nile ikimuto lou diu hita chu la na, atile, iba kilo tadam a vangse ahitauve, ikimu lou diu ahitai, atipeh. Kadingdoh nom mama jengin ahivang kadingdoh theipon, mi thusei lai ajeh chun. Mi lah chun kadoh nom maman kadong thei tapon. Kikhen ahin in a kachen, He pa, tun kana thusei chu adih soh kei nan. Ahivanga Noah phat laiya, Jesu leiya hung laiya, ana tahsan lou le ana thi ho le, ju neh a ana thi ho chu vangam lut talou ding ahi nati chu nasei khel e. Akhuti le tuni Good Friday hi manda taute katile, ipi sei nei mo la lam ati. Hichea chun hiche thu in kakihoulim den hon tan. Ama jong akipah mong mong in chibai abol in amitlhi jong along. Hiche banga chu eiho jong, ajouva thu kadoh a chu ina vah talou piu chu kahetdoh ta chu. Noah phat laiya thi ho jong, ahilouleh damun a um ding ahitai, Noah thusei tahsan lou jong, a Noah twi sanglen pa a chu sochatna kimu lou thu ahin, amaho dingin vangam lutna ding ngaidamna chang uve. Jesu Christa leiya hungin jong, Jesu Christa tahsan lou ho, athia thodoh tahsan lou ho, anilkal ho dingin jumna lentah aso vang chun, amahon jong sochatna ding anei uve. Ipi jeh ham itile, Jesu hin ana thi ho chengse hi, tu chunga hin ama hi Pathen in atamjon ikihil nau kadeilouna chu, Rome sepai hon atha ahi tiuva, tehse ho chapang ho emotional ipiu jong hi ipeh lou diu chu. Jesu Pathen kiti chu athi thei Pathen ahipoi, koiman athat thei poi. Aman lhagao va, Noah phat lai le, leiya len laiya, Jesu phat laiya, ana thi ho, ana mumil ho, akimupi theina dinga, alhagao alha a, tahsa chu leinoiya alupsah a, lhagao va mithi ho kakimupi e. Hallelujah! Thikhol khula na um ana thi masa ho chu, lhagao va chi a, lhagao va chi theina dinga tahsa chu adalhah ngai. 100% God, 100% man ahi jeh a chu. Hichea chu aman, ana chi masa ipi ipu teu le, Noah phat lai le, Jesu le, ahung masanga, ana thi ho jouse jong chu, abon uva Pakai koma lhun theina ding uva, kijen ngap ma chu, Jesu tahsan louva thi uva, leinoi langa mon, huhhingna thei kakimu thotho. Jesu in ni thum le jan thum, leinoi a hi cham lou hitale, mithi ho khat chacha sohcha lou ding. Mihing ho, ahing ho sohchatna dinga, hinga hunga, athi ho puidohna dinga thi ahi. Ahatmo jeh a kithatna thi hilou pi chu. Hallelujah. Ama chi nom jeh a ahinna alha. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ahinna chu Pakai khut a alha a, lhagao va chi a, tola, leinoi a um ho, thikhol khula um ho kakimupi a, atahsan ho mo jong kahing diu ahi, thokit nia chu hung thotho diu ahi. Thodoh a um thotho ding ahive amaho jong. Ihet thei tauva. Tuna hing nalai, lhagao phatna, Pakai taitoma, tu lhagao huna, Pathen lhagao tahsan louva, lhagao natoh taitoma, lhagao natoh dema, Pathen lhagao aumpoi ti ho vang, chance anei tapoi. Direct hi ding ta chu tai. Ngaidam chang talou ding. Pa phatna jong kingaidam, chapa phatna jong kingaidam. Tua tahsan lou aman achoma gavil talou ding chu. Phat anei talou ding. Hia chu tuna tahsan ho mi vangpha nahiuve ti chu. Hallelujah. Miching mithem hon ahet talou. Milen milal hon ahet talou. Ahi tia ahet lou piu chu me. Jesu phat lai jong, thempu pipu hon ahet lou piu chu me. Tu lhagao phatna jong ahet lou piu chu me. Nang le kei mi mol ima hilou hon, thuguh ikimu Pathen thangvah uvin kati. Tuna Pathen lhagao taitoma kichepna neiya koi hile, ama vision nei gao neiya kigel a, sum le pai hol a, Pathen thu hi business a pui a, Pathen thu hi NGO a boipi a, NGO le Pathen koma haosa tah a Pathen natong go, Pathen khat cha ngaidam lou. Pastor khat in alo sang 10 hija, a crore a crore a building asa gam achoh la dihlou chu la. Hethei uva, hiche chu NGO kiti chu. Bible a kasim ho chu, service tobanga aha sim u le lo tam, alhom sim le lo lhom. Pon ana mam chu. Achu nasan lou le ipi naneh dem ati uva cha chu kingam den gam ta. Tuna nang le ken ipi kaneh dem, Pakai nang nahe nai ta kichi chu. Hichea chu leiset thil kidalhai chi le, Pakai in eiding ana koi chu ahi. Tuchung gari kanei jong naha engset dan dan uva, kare, kare, kare. Kang lhun lhun a pat a lim atheu. Kol chu tui kadon lhon le hung a lim akap mun nilhah a chu Facebook a thang jeng. Achapan jong jan ni chun phone in anui che kei. Kanui amo jan e, che sanga hoi khat khu kan chohpeh kit ding e ti. Alunghang doh ta chu, aphin doh ta chu. Kum 30 an ngol liuva Pakai, kum 33 an ngol tabanga, sandal khat jong boipi louva Pakai na kan toh chu ka Pathen in ahet lou le, ajou hita chu la. Tuna GMFDI ten, mitchol bai ho neh dinga, koi houbung anchang bag khat athum am, kathum nam le, tulai media nin dem dem am hin suvin e kati chu kamu nom e kati chu. Pakai in anchang khut khat jong eithumsah lou Pathen kathangvah. Chenmun ding koimacha party kasem a chenmun ding kathum kha lou. Hiche lai jong kada sasa kiti le kisei val dia. Haosapu in mitlhi puma Pathen natohna dinga taona puma aphalna muna chu imu kha u hi chu. Kathum kha lou pi chu. Leiset thil ita le masanga jam ve to, kipha lou chu me, Jesu in eiti le nunga hung chu. Kon khat in 10,000 tou ipi in tin, alo loi lo, ko gu ve ta kei ka nop lou. Gangte venga ipi sopi Gangte pan jong. 30,000 na peng ka ting. Pathen na hoitah na kitoh ding hapta khat na ni vei bou project ni hung pe dia ta. Ken hichi ta chun chi chu kop ponge ka ti chu. Rengkai langa AG a jong i hung kou uva. Keiho Pakhai lama Presbyterian a jong i hung kou uva. Ipi dia ka kiditsah hilou pi chu khat in ei control ding, sum ei pe pa chun tou in tile tou ding, ding in tile ding na na toh chu suh kihilou, mi suh kihi chu. Tuna jong nute pate tampi, 10,000, 5,000 na hen o dimset chu. Lung na chim an, Pathen lhachate toh, Pathen mite toh, Pathen na houkhom lou a, na changa na kichesa, loitum palti a na um a, hiche 10,000 muna dinga, na hinkho chiva na o dan chu, hung doh in ka ti chu Jesu min in. Pakai houna dia cheng khat cha ngailou pi chu. Palti sem ngailou, loitum sem ngailou pi chu. Nang u kei u ti ngailou pi chu. Keiho thum jong ka taovin, Baba na hin, oi Pu John in kei jong. Keiho thum ka ha taona pen chu ka inkote ho a dinga ka ha tao. Eiho thum lungkhat ihi bangin, ibon uvin lungkhat hiu te ta ka tao jing u chu Pathen ka thangvah chu. Ajeh chu sagu sep atam atam. Ihet thei u chu na le. Ka chapa khu ching chu. Ka het lou a sangkhol khat akipe jong le a lou ahi na tahsan lou le pe uvin nang ve uvin. A lou jing. A Pu John le kei khun a to kari an koi an choi sa jing. Ka dei hi et. Ka nu lunglhai louna chu a ponge ti. Ka nu het lou chu kila ponge ti. Abul tila jong jacket an chohpiu, half pant an chohpiu, sum jong an piu. Abon jacket to kari sunga khum an choi doh. Pathen ka thangvah chu. Ahi cha chun lunglut le ta khoi account kihon dia go a, koi kon sum athon a pi pe bala, lhagao kha tha mit diu ta chu. Nom lou jing. Chulai la tou ji tua gao vision bol pa khun nikhat ni ana taopi go. Alu chunga khut a ana taopi go le ama jam ta chu ka chapa. He nu phone in bol. Hoiya na um ham ta. Hiche van pasal khat hung lut in tao nei manpi ka got kei hung phot ne. Message in thot. Pathen in ei het se. An na chu mi kho tham ja na lu chang anai, na kong anai. Hi nge ti kha le ama chu vision nei dan a kigel hi chu. Thip ben jong to kito pha nang touvin ka ti sa. Ka pho sa hi chu. Mi ho koma kei hin amen ati nai, adih e ati nai ta. Asei a. Tao le le kit chu bol lou di chu. Ka chapa chu taopi got in ti ka pho. Pho ta ka pho. Ahi cha chu number ka thum nei pe lou. Baba chun ana kitaosah lou, room sung langa ana jam mang. Attack ahung bol jiu chu. Ahilou le thilsoh hi pem khat um le, agucha khun oi Pu John in call ta ve ta. Boi, i khat chu nan sei thei da. Ahilou le pia. Ei chu imu jong le hou ta hi ve ta va boi, ti uvin tin, agu ama kom mong mong a chu het lou khat u. Ka kikah uvin sagu sap ji ve ta vo. Anu kai chu la, John dinga anu kai chu. Baba dinga anu kai chu la. Ka kisil hon chu la ni hon a. Taona ka man teng le, hiche chu taopin ka ti le bou taopi hon di chu. Acham hon a, kei dalhah na hello hello tin hon di um lou pi chu amanin chu. Thunoi khat um ve to, dan khat um ve to. Jan la nupi khat ka bol cha. Ka phone a call an bol a. Oi, chapu ka call le dom ha ka kitaosah got le. Iti di ba ha ta. O kan pi da ham ka ti le. Nang hi jong le kho di ha chu. Aga ti. Di lou ta chu. Het thei vang ka sei dan pa chu. O, nang kan call doh jou ha, kan kitaosah got le, na pui di ka tin tin nao jo chu kan na call le, ka kipah te ven taopi u ti le, malsomna chang chu la. Lit chu na hilou chu, ka li ne ka ti na hilou chu, dan um ahi chu. Nikhat na video na sem ni uva, thilha tabang a khat nu chu kiphong chu abol thu abol. Ka nu lampa video call abol uva, Jesu min in hin hal in ati. Evangelist teni koma pui uvin gangchal in ipi dia ken ka hal dam ta ta hi chu. Oi Pu Mang neo cha tao moi lou pi chu. Na, hallelujah ta tao jing thei, hilai a chu o khat aja chu. Thilha sanga doi le kau mat chu, hiche va ka mu pat in aman ni amin, Pathen lhacha teni amin tongkhom kai uvin, amanin hen te ta, keini koma pui uvin e chu. Hia chu huidoh chu, thuphong in apho, asei le akou lut na. Na kitah in, lhagao hekhen theina na nei in, thil na puchin thei in, na chunga ka lung alhai, hiche jeh a ka ja na he ti chu la. Ihe thei uvam. Kei thu angai lou jeh a chu, boi di tina lou chu, ka kiletsah hilou chu, alampi khat um ve to. Sa kg 1 nan choi le, na chate toh na neo a ja pi chi tina in pi tang. Oh, praise the Lord ta ka la ati chu. Oi pu, koi, oi pu ta, oi pu ti ho na ga pia chu, a me hon la bu hon le pu vin numei le pun, i pia pang do. Hichi tabang lunggel ho chu na nei lou di. Telsing ai mana chu telsing papi tete ngai lou. Vaiphei mana vaiphei papi tete ngai lou. Khongsai nei mana khongsai nupi tete ngai lou pi chu le. Hichi mai noi na la do diu. Hi lei mihing te lunggel hi ja Pakai na dei lou pi chu. Lei mihing te lunggel Pathen in na dei lou pi chu. I ning i ka ei pha chi no a sung lam ve Jesu. Pu lam a vet lou pi chu. Thunei ta ki ong ei control gut jiu chu. Na, 10,000 to lhaseh a khat hi ka pia ka tilsit di ti tabang. I thu a nunsah ding. Hoilam khat a chu party khat sem ding. Hoilam in nin thum ta chu ni kihou thei pon hi nai sai lou chu. Pastor Thangneo na sei ji me. Chop khup thei le chite ni ja ve ka chop khup di ta ma ti ti jing. Keinin hallelujah khat vei bou kisam, aman sagi a sap got tete. Keinin ka mah hon. A thu chu ka thi. Hilai a hapta seh a counseling kibol a pa ma chu ka bol got tete u. Pakai in min lai a lungkhat in tauvin ta, kulse bol a chuti va va hung thun pha la ho si chu. Kin ka bol cha kit ji. Mitlhi lung cha chu na ka lhau chu. Ta he sei tau. Relief camp a ka che uva ka kisujum kei u. He pu PSC ni sol he ti uva. Pakai na solna chi uva, he pu PSC solna chi hi ri ne ka ti. A Pakai sei chu jui diu chu me. Ai lai a counseling a hin pui tang huhhing na ngai cha ho chu. Ai pi ti ta nang mong mong chu na bol gon ham. Nang mong mong na bol na di pha jong hin pi na ve. Hung kinungle thotho Pathen ka thangvah. A im kit lou ahi. Kal chup ding ka gu han le ka gu thei mong mong poi. A bulum ahi chu la. A keini ta midang toh ha hoa na kihou thei a ka na dim ngap lou a. Evangelist pan jong a mi ho pi chu ko ro nang chung lang khon hallelujah, hallelujah ti jong le di lou chu. A mun um chu la. Thil jousen dan a nei chu la. Hichu chu kion ka kihet chi chi nu le Pakai ka chung uva lunglhai hi chu. Tua tahsan a hung ho jong. Chule Jesu Christa jal a tuna genthei thoh hon, GMFDI te ding kei dinga thoh banga na kigel khun na gel khel u chu. Ken ha thoh a ka thoh dih san chu nampi ma hai. Ei kihou nei kibolna na mu khu la na. An chang kg 1 hung thah lou hon jong anum numai ho khu na mu vam. I ha ho dan dan u khu na, ahivang a ka ma lou pi chu. Nang jong houbung hon na nodoh ding, na ji na chan jong, kei ji hilou chu Christa jal a na kibol hi chu. Lhagao Theng na taitom lou jal a na kibol hi chu. Nang le Pathen kikah, nang le Pathen na relation hon na kisem phat di chu. Kei jal a na thoh a na gel le na gel khel di hi jeng. Chule nampi taonan ka hung ana ti uva, GMFDI na chuti dem uva. Keini nei hou lou uva, nei muda uva, nei hou uva, chibai chang bol nom lou, insung chang lut nom lou uva, taona na hung hung jeng, na lunga nei dou chu, Pathen a dei lou pi chu. Jan nia sei chu. Lungthim theng lou uva, nung langa touna muna kisel a lungthim theng lou uva, lungthim dih lou uva. Nangni dou jong adimset in, nangni na dou a chu ka dou ding, na ngailu chu ka ngailu dia Pakai na tisa. Ajeh keinin koimacha ka dou lou chu Pathen in ahe. GMFDI kichi ngai ta, taona manga kichi khu me, nampi taona khu me, GMFDI, Chingkhulam le Thanglinsei chi pi ham ta. Keini uicha tabang, e tabang a nei gel a, hichi uva na hung tao tao chu, he pa na mu chu. Hilai a chu Pakai ipi jeh a hung ham. Koi jeh a hung ham chu chu na gel di chu la. Hung na thei lou mun a chu na ma hung hi ve ta. A hung na mun na lho pha na chil na sit khum a, a Pakai, Pakai na ti le Pakai in sang hi ve ta. GMFDI, Mitchol Baite umna, Pathen lhacha la a neo pen teni, o ABC GM kho bou het teni koma Pakai hung hi, ka Pathen e na ti le, Jesu na ngailu le kei jong nei ngailu di chu la. Ken jong Jesu ka ngailu jeh a kan ngailu. Jesu ka ngailu na ta ni se a nang tao va, a keini ni dou a ni dem a ipi a pang ding. Keini vang ka mu pha chan chu ka suh dih hon chu. Naote phabep jong mel ka mu le ka kipa chu. Ha ho va ha bol a ka bol hon a, ka suh dih hon a hung tho tho jong un chu. Ka chapa chu va mitcho khat pang chu, ana gu mang doh uva. Bol hih uvin ka ta ka phone jing le angai hih uva. Hiva nute khat le ni amanchah uva. Hiche lai mitchopa chu, aman amu kha lou. Eihoimo vana ga tan tin, ipa paipen anam tadi le. Kei tabang khat toh kichensa uva lho amang jal uva. Lungset ama ma hinkho tai. Ahila chu mi Pathen ahouva an le tui neh sam le thipbeh kim tata. Nahung le taona kiman tai chu va, achanga nunga golhang ho chu ipi na chuti boipi piu ham kati. Boipi di dang nahi le nathao nom ham kati. Aji neilou khat namu le bang si naso. Tulha masa langa chu kachapa mitchopa khat chu alhoh doh uve ti. Laiya mitvah ni kitho hon a. Abol le la bang le hoilang langa pui uva restaurant a pui u. Acha kithapi uva pui mo. Bia biam jong apui mang di chan u. Ana na kahuhdoh. Kakai jong hi apui mang di chan u. Nikhat na chu lenna jong na lhoh mang uva. Kaga nunglah na nau. Kachate ho hi lhoh mang dei ti gut gut jeng u chu nute hon nabol lou diu ahi. Aji diu keiman kahe nai. Taona nung le kitao thim thim uvin lang. Aji neilou ho ong ve hi le le hi kathei da e. Tahsa lunggel pua hung ho jong Pathen chi van nahe tauve ti chu kan seidoh. Tua jong kan sepchil nalai de, nalah u theng poi nati jing kei chu. Pathen hin jodoh ding, hin taitom ding aum e tia, keini hin kavet hon le koima cha cha phamo ra kagel hon le. Koi jong hi asepdoh dam mi bang phathei a kati hon le. Kihechet chu le tua jong tunia hung jao talou asepdoh dimset tai. Atouna mun dalha akilhangdoh dimset ta. Keini deldoh a gel u chu. Konkhat in nikai lhai nipui ma jou seilou di chu. Hilai taona muna tuni chana nampi taona koimacha kikaidoh khalou pi chu. Adihlou ho, Pathen thua kisudih a, kihil a, Pathen in aphoh a, angamlou ho chu toulou hi bou chu. Pathen in koimacha muda umlou pi chu. Kisudih uvin e ti chu. Pathen nacha kahi jeh uva keihon jong adihlou chu amen kabol lou diu. Thilse a kakipa lou diu keiho jong. Thil phalou kakipapi lou diu chu, amen. Lhagao chemjam hi choi soh kei u chu Pathen thu. Hiche chun atoto asat di chu. Anopnop sat lhun tin anopnop chu hing ding, anopnop thi ding. Tahsa kiletsahna hoithona chamvang hilou. Lhagao chemjam inei u chu Pathen thu. Hiche chu ijah diu chu, amen. Khutile namu hi dam tave ta. Hia chu tuna Jesu Christan ipi dinga hung ham itile Noah phat laiya, Jesu phat laiya ho chu angaidam a. Leinoiya tuna hi akivui e tiu khu le na. Athi jeh a kivui hilou pi chu. Ama acham tah a min atelih hilouvin, ama kiphal a khulam ho kakimupi hi, amen. Hiche va chu tunia koimacha dalha um talou ding ati a thilsem ho chu aseina hi chu. Ahing ho sese sochat diu lou. Leinoi langa che sunga aga counseling kakimupi ho atahsan jouse sochat ding. Vannoi mi khat jong akidalhah louna dinga athisa ho nasan a gavil e, amen. Hitobang Pathen hi koin anei dam, amen. Ahing ho dinga jong i Pathen o, athi ho dinga jong i Pathen o. Khulam ho jong kakimupi Pathen. Ahing nalai ho, a-o jahsa houpi jong Pathen. Avantil ho hin solpia, achate houpi jong Pathen. Aphat chacha, avantil, amin kiseidoh le, acting bol hon ana kijahdoh kit uvin tin. Vantil khat in solpeh jing diu ahi, thu hettohsah a. Gabriel hile, thuphon ding ahung se ji ding. Ama hi vantil len hija, atheng ho lah a na um hija, atheng lou ho lah a um thei lou. Pathen thusei bouseh ahung sei ding. Khongai ta din tiong le khongai lou. Iti tam tiong le mi adonbut lou chi tange tile kichai. Vantil thahat tah. Rebecca te pa cha boi boi na jeng chai. Apan akidoh got ji le min he ji talou, donbut ji talou. Ihoi donbut ngai lou aman o. Alin alin. Ama chun Pathen hung na ding thusap ma hung jing ding. Vantil lah a seijui khat. Amaho lah a dinga neo ti tate na. Khat chu eiho hi, idoh nom nom idoh thei na ding thu hettohsan sol ji te. Akhuti lou le vantil gilou hon chance la uva, vantil hon chan a tho ji uva chu, mi tampi boi kha hi. Iboi louna diuva Pathen eiumpi diu hi. Amen. Hichang chu kipa thu sei diu. Agu an sei sisi kin hin seidoh jiji na ve ta. Evangelist pon a im sisi kan seidoh jiji di chu. Hepa le kei hi ei tidoh kai hon ta, kim thei lou e ja. Hia chu tunia jong gel mong mong tang uno. Kum hiti chan Good Friday kimang ta. Jesu chu Rome sepai hon ateli kihisa. Kilaina behseh kikap. Kanun. Good Friday ni jingkah leng ka ucha uva hi eisol jiuva. Kihol a nache diu heta. Gangpi phung noiya kaga tao jiu. Itao, itao le bang le gi hung chan te na bang le na. Taona iman khel le Satan in hep thei chu. Hung kijam jin tin. Vo Pakai, Calvary lhanga, ati se kanu tao se. Kanu kho ho kim hoi ja kho Calvary, kho Calvary e ati. Calvary lhanga. Vo Rome sepai hon nathao he pa, ati la kap jin tin. Kanu akap phat le kei jong kaka jiu chu. A Rome sepai hon ateli mong mong chu kipuna hi chu. Vo tuna, kei eingailut jeh a, ahinna tahsa le lhagao a khan a, leinoiya chia, kei eingailut jeh a cross a kikhai hi chu. Hallelujah. Rome sepai hon atha thei lou, thi thei lou hi Pathen u. Hing jing Pathen kiti chu athi thei lou chu. Koima chan atha thei lou. Atahsa leinoiya dalha a, lhagao a chia khula ho kakimupi. Haimil tahih vo. Good Friday man vang mi kihil ji pouve chu ho hi. Hia chu Noah phat lai ho jong Pathen gam lhung diu. Jesu Christa phat lai ho jong lhung ding. Tu khanga taitom ho lut lou ding. Tuna lhagao tahsan kho mi vangpha. Hallelujah. Pathen in athu phatthei eibohpi tahen kakipah e. Tuni hin ana kinei jou jep le, eiho pi hi Pathen lhagao ipui phat nauva hi leiset ipi pi ho hi kihai gam toh ta ho na. A tuni hi ahi di dan ta chu chasan beh a chu idon khom diu. A Thanglal ho Mangchon jong iseipeh lou kihedoh talou. A ei tu jingkah chu namu chu le itho le mi imat lei le jan kho kho. Tulai didi jingkah pung 5, pung 5 makhai le kalup ji ho na. Kalal u chu. Tuni chakhon khat cha jong nakidonsah tapouvin. Sum nanei u le nadon cheh uvin lang. Sa jong sum nanei le nakichoh cheh uvin lang, lunglhaisel a nanei uvin lang. Keiho, kei le Evangelist Pu Min in nanei uvin lang. Keini choh dan khun nagel uvin lang. Ahi chu ba, hijeh chu akit ding le hin. Na, idam uva ahile, nehkhomna beh nei kit mo ahi. Hiche chu hintin kakipah in, mihing hina isei khel isei val kingaidam utin. Seikhom Pathen phatthei bohpiu hen lang, Pathen koma kipa thusei taona nei ute. O loupi pen, hallelujah Pa. Namin kathangvah uve. Nachate neingailut dan u hi. Thangvah sim pouving, katingvah choi sim pouving. Chonsetna thita dingsa, themmo changsa kana hi vang. Tuni in O Pa, nangailutnan, nalungletna thisan in nachate neihung lhat u. Aloupi e. Aloupi e Pakai. Ahing nalai nachate seh hilouva, thikhol khu lam ho jong naga kimupi kit. Thi theilou Pathen, hingjing Pathen, thinan jong atuhtang theilou Pathen. Tahsa leinoiya kivuilim jong thoudoh kit Pathen. Oh, hallelujah, tin nang kathangvah uve. Semthu bolthu na umchan tho tam jongle thodoh ponte. Na thupeh neocha khat banga nanung kajui uva, na thupeh dungjuiya kachon uva, nangman nalhanna mun GMFDI mun, mitcho albai natko chamang ho umna Pakai. Nangin namu sohkei e. Neihet sohkei in nalhacha ti dinga lomlou. Chonset le gilou le lhasam nalhachapa le kei jong. Tuni chanin Pakai in kakhut u natuto jing nalaiyin, phatthei neiboh jing nalaiyin kakipah uve. Hiche lai muna hi nangin kanampiu navil ahi e Pa. Mi tampi dingin hetthem hahsan tin, muthem hahsan tin. Hijongle neikou nau, neivil nau, neihoupi nau mun neipeh jin jong nang kathangvah uve. Nangma hung kiphong jingin, nang loupina hung chang jingin. Tunin kanam pumpiu le vannoi mi nasemsa ho, thikhol khu lamte hitata, hing nalaite hitata, nahung kouva, nahung vilna, lhagaova neivil nau kakipah uve. Ataitoma kaum khalou jeh uvin nang kathangvah uve. Adema kapan khalou jeh uvin nang kathangvah uve. Lhagao phatna jong lhagaova neihoupia neivil u. nangma loupina hung changin, ka nam pumpiu pah banga lhun thei dingin nei kiledoh sah uvin tin, kipa thu sim jou lou kan sei uvin na min thangvah in, Nazareth Jesu minin ka hung tao uve. Amen. Pathen phatthei boh tauhen. Jing nikho counseling class vel 128 lhinna hiding ahin, tuni hung khom ho jouse, apang khalou lai in um kha uva le, pung 10 a pat 11 chan gei min khum phat hintin, 11 langa pat a, Pathen lhachapu, Pathen lhachate nia kona counseling class inei kit diu ahin, tunin Pathen thu akichen, huhhingna thu akichen, ajao khalou lai i um kha diu, pohnat le